Ee yen në göl de luɔi, kan thiëc abun Stefano Ajäŋ, bï lɔ̈ŋda bï liep thok ku bä la tueŋ në luɔi. So abun Stefano, bï dhöl bï lɔ̈ŋ liep thok bï lɔ̈ŋ. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Käŋ kedhie yïn Yekoba, aa ye bɛ̈n nɔŋ yïn. Kööl kedhie kɔc ke pïïr në piny nɔm, ee yïn ke ke paan kɔc. Yen pïïr cä wun pïïr, ke ye raan thii, pïïr ke ye jöt, pïïr ke mïthke, yïn Bɛ̈nydït, du kuɔnyke. Ku cï wëi ke jän ë kööl cït ëköölë, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ke wo thiëc duɔ̈t ë piɔ̈u nɔŋ yï paannhial ba bɛ̈i. Bï ye kuany cï bɛ̈n ëtënë, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, bï rëër në yïn, ba kɔc ke duut piɔ̈ɔ̈th ë jɔŋdït wɔ gut cï kɔc mec. Yen wɔ thiëc cï bï kuɛ̈t luɔi gɔl ë yïn, ke yï tɔ̈ wën ë wɔɔk, tïïp ke kɔc kun ë yïn, ku yïn buk ya leec, kën athiëc ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. We thiëc keek, buk röt jɔr, buk dït 81 buk ket, kɔc dït buɔɔt, wo wadhie jɔt ku röt. Thon cï bɛ̈n ë nyuɔɔth ë gam, thon cï bɛ̈n ë nyuɔɔth ë gam, kɔc në wɔ, ku bï kɔc në wɔ. Raan ye diɛɛr në thou, du ye diɛɛr në thuɔɔu, ya bï raan maar ë tiɔm nɔm. Yeŋa lëu röt në luɛk abï wëi ke bɛ̈n thou? Wɔ rɛ̈ɛ̈r piny nɔm ke wɔ ya keec në piny nɔm cï luɛldu bɛ̈ny luui ku yï piny nɔm mɛnhë. Nhialic akën wɔ ca buk ya luɛɛk ke kɔc cït wɔɔk liu në piny nɔm. Wɔ ye tuur në tiɔm cɔl ë wɔ cï raan luɔk. Wɔ ye cöör cï miŋ në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku reec de wël, wël ye ke lueel tu luɛɛmda. Aye wël ke gäi. Ku jɔk ye ŋa wär ŋɛɛŋ në keek, raan wär raan ë piath? Jɔk akuɛth wɔ mɛɛny në pɛl, anɔŋ piɔ̈u rɛɛc, daai ciëën ɣɔn ciëën në yen në raan. Wɔ ye tuur në tiɔm cɔl ë wɔ cï raan. Wɔ ye cöör cï miŋ në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku reec de wël, wël ye ke lueel tu luɛɛŋda. Aye wël ke gäi, jɔŋ adhuɔm apen wɔ ɣɛɛr, rɛɛc ku piath. Amen. Abï kɔc të len ë riɛm cööt ye Bɛ̈ny, Bɛ̈ny, raan adhiau piny nɔm. Nhialic duɔ̈n ë wɔ cɔl ya bɛ ke piny nɔm, thiëëc wɔk acäŋ ë cak raan, rɛɛc atɛɛr ke wɔ, adur wɔ yïk ke thiëëk cï raan lëu ë. Wɔ ye tuur në tiɔm cɔl ë wɔ cï raan. Wɔ ye cöör cï miŋ ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, reec de wël, wël ye ke lueel tu luɛɛŋda. Aye wël ke gäi, jɔŋ adhuɔm apen wɔ ɣɛɛr, tuutku wɔ piɔ̈ɔ̈th. Aŋa Nhialic ɣɔn yïn guɔ̈p de raan ë wei, ee yï ɣɔ̈ɔ̈r ë lɔ̈ŋ, acäŋ ë cak raan adaai arɛ̈ɛ̈r tëden la yum, adaai në tiim ke kɔc cï thou. Wël ë ye wɔ, ŋa buk cɔɔl awäc cie yïn yetök? Cɔk wɔ ye kër ku wɔ, Yecu abï bɛ̈n ke tɛɛmde, amuk caatde piny, dɔ̈ɔ̈r ku yiëëc de gäm. Wɔ ye tuur në tiɔm cɔl ë wɔ cï raan. Wɔ ye cöör cï miŋ në wɔ piɔ̈ɔ̈th, reec de wël, wël ye ke lueel tu luɛɛŋda. Aye wël ke gäi, jɔŋ adhuɔm apen wɔ ɣɛɛr. Wɔ bï dhiac ke wɔ kääc, buk la tueŋ në luɔidan ë lɔ̈ŋ, kän aye cɔl cïït ë nɔm raan cï thou, yen lok diu lɛ̈ŋku. Wɔ mɛ̈n rin ke Yecu Kërtho, Man cï thou ku bï rɔt jɔt në nhuɔɔm de Nhialic Wun, athiɛɛi ku kääc de piɔ̈u abï ya tɔ̈ kenë week në luɔɔt. Wɔ cie daai në ka yen ke daai, wɔ ye daai në ka cie ke ye ŋëm, në kë ye ka ye ke woi yïk yuul amääth, ku ye ka cie ke ye ŋëm yïk cieŋ athɛɛr. Në ye köölë ke wɔ cï guëër, bï wɔ nïïm bɛ̈n ciëën Wada Dhakaria në Nhialic nɔm, bï wɔ nïïm bɛ̈n ciëën ë Dhakaria Gäräŋ Thuc në Nhialic nɔm. Buk Nhialic leec në pïïrde, ku bï wɔ piɔ̈ɔ̈th duut në dhiënda yic në Nhialic nɔm, yen nyuucku piny, nyuucku. Ku koorku wɔ piɔ̈ɔ̈th piny, buk Nhialic thiëc në kääcden de piɔ̈u, bï wɔ piɔ̈ɔ̈th duut në ye dhiën yiic, ku jɔl aa kɔc ke kuat kedhie, gäm de raan ëbɛ̈n ye lɔ̈ŋë. Abuk lueel ë tök, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Wädɛn nhial, wɔ cï rɛɛc luɔi yïn ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë wɔ, në täŋ yuku tak, ku në wël ke yuku lueel, ku në luɔi yuku looi në ciɛ̈n adönda, ku në niɔpda, ku në kuɔ̈c luɔida, në kë yuku looi ku cuk ye lëu në luɔi. Wɔ dhiau piɔ̈ɔ̈th në yic, wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th në kärɛckuɔ yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wɔ, pɛ̈l yïn wɔɔk në kärɛckuɔ cuk ke looi wɔdhie, ku ye wɔ miɔɔc buk yïn ya luɔ̈i në pïïr jötic. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, ë man ë kɔc pɔ̈l kedhie në kärɛcken kɔc ye ke piɔ̈ɔ̈th wɛ̈l yen yiic, abï piɔ̈u ya kac në week ku pɛ̈l week. Bï we bei në kärɛckuɔn yiic, cɔk we ril, ku ye we thiɔ̈k në piath ëbɛ̈n, ku ye we mɔ̈k në pïïr athɛɛr yic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wɔ ŋoot ke wɔ läŋ, lɔ̈ŋ de ye köölë, Nhialic ye pïïr athɛɛr, du cäŋda ku du wërda, yen wɔɔk ariɔm de luäŋ de wëi de Wëndu, ku jön rɔtden de nhuɔɔm, wɔ në kuanda Wundu, Dhakaria Gäräŋ Thuny de Jɔk, ku kɔckuɔ cï jäl në gämic kedhie, në bɛ̈n bïn bɛ̈n në kööl ciëën, të ben këriëëc bɛ̈n man nɔm në Kërtho yic, ke wɔ bï piɔ̈ɔ̈th lɔ yum në tök, wɔ na Wundu ku kɔc ë Kërthianoi, cï luɛɛl ë cï Kërtho Wëndu, Bɛ̈nydïïtda, ye lueel. Man ye pïïr ku ye dɔk kenë yïn ku jɔŋdït lɔ jëk, yak Nhialic tök. Ye mɛɛn, wɔ gut tën athɛɛr wɛ̈tdɛ, wɔ bï wɔ nïïm jɔt. Në ye mɛɛn, kɔc ke Nhialic kɛn mac ke bä dhuɔ̈k, raan muk ajuɛɛr, bï lɔ tueŋ kenë käk ke rou, bï raan bï kɔc loor, bï cɔɔl, and then raan bï pïïr de raan kueen ku bä dhuɔ̈k mac. So, master of ceremony, fadhal. Thank you. Wo cia abuna cuk leec, luɔi piɛth cak looi. Yen wo bï lɔ tueŋ ë londa. Ëmɛnë raan bï bɛ̈n, ee raan bï wo bɛ juëër yöŋ ë loi rɔt, kë mɛɛt wo nhïïm ye köölë. La cie kuny yic kë ka ye juiir, raan bï lon bï looi ye Deŋ Mɛn Akuɔi. Deŋ, fadhal. An cï kɔc käk Nhialic, acak muɔ̈ɔ̈th në Bishop Zakaria Anyɔŋ Biaar, an cï kɔc ŋuɛ̈n ka akuma cï bɛ̈n, wut Ayual, wut Diäär, ku jɔ ya ruɛɛc cï bɛ̈n kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋdït lajik. Ke mat wën yïm në ye köölë, acï kueŋ bäär acï luel ke nɔŋ kɔc ŋic, ku ka piɛth, ka piɛth acan bï këda bɛ jɔ, ka piɛth acan bï këda bɛ lueel. Ke mat wën yïm në ye köölë, ee rɛɛc, ee wäärda, ku ye ku kuatda, Zakaria Gäräŋ de Thuny de Jɔk, en ka nyin jän pɛɛi nïn 10, ë Juba tënë pɛɛi de 5. Kënë yen ke mat wën yïm. Adɔm tuaany pɛɛi 2 ë Nimule, ku jɔt ë Nimule bï Juba tënë, woku leer ë mustashfa de Friendship, woku loi kucu, ka wën ke ka jakim ke lueel, ku tök, na ye bï ba ye yom tök, ku buk ŋoot ke cï rɔt geer, Go jɔt ku ler Juba Medical Complex. Lɔ ku looi akïm, looi kucuup, ku ya them bï tök, ku ŋot ke cïï rɔt geer. Tuaany cie dɔm, acï tuaany acï thɔ̈ɔ̈r nɔm, acï tuaany acï thɔ̈ɔ̈r nɔm, aka lëbï wɛ̈ɛ̈r, alëbï lueel ëmën, ku be geer. Ku yïn kë cïn ë cam, kë cïn miëth lɔ ë thok. Amën bï ye Juba, kë ye cam ë liquid ku ke solid ëbën, acïn kë ye bɛ cam ke solid. Ë miëth wën kɔc kɔ̈u yeke cam, yeke madida, yeke käŋ ë ŋa ye cam. Aɣɔn ke diktor, diktor cɔl Adɔŋ, lɔ ku lui kɔc advice ku lueel, ë akïm kuany ke cök kedhie, wën ë lɛɛr ke paan pei, ë ka cï rɔt bï geer ë dït. Bɛ̈i ke mustashfa Juba, ku tääc ke special wing në mustashfa Juba, ku yam ya musul yen, am kɛ̈ɛ̈k aba looi yen. Ëtënë ke tëë jɔn tɔ̈ wään, agut bï thou ë yök, ku bɔ̈ ku teem ye këdɛn cïn kë ye bɛ la, cïn kë ye bɛ cam. Agut ben nyin jäl kënë ke looi root, yen ke të thou Gäräŋ dït thïn, ku yen ke cï wo man nïïm ë yaköölë. Gäräŋ dït, alɛɛc wo Nhialic, because run cï ke lueel run ke 86, ku cï Nhialic ke päl raan tueŋ ke pïïr piny nɔm. Ke kɔc ruääi yen, ku kɔc ke pïïr yen, adï bï ke Nhialic leec. Yen acï pïïr aya piny nɔm abac. Run cï ke looi piny nɔm, alɔŋ tanzim cï looi. Tanzim cï looi, alɔŋ diäär ke kerou, ku alɔŋ mïthke. Amanë ke kɔc cï nyuc ë keem yic, alɔŋ kɔc ke wuɔ̈r kɔ̈k, cï ruan ë Gäräŋ ë Thuc cï ke bɛ̈i. Yek ruɛ̈i ke nyïïke, yek ruɛ̈i ke wɛ̈tke, ke ka cï Gäräŋ, ku jɔ ruɛ̈ike, ke ka cï Gäräŋ ë Thuc acï ke bɛ̈i. Raanë, ë ya raan cï luui, ku dɛ raan lɔ bɛ̈i Ayuään, ke raan ë wun pei ke Ayuään. Ku lɔ raan bɛ̈i paan Akɔ̈i, ke raan paan Akɔ̈i. Kënë alëu bï ku looi Gäräŋ ë Thuc, lon cï looi ë piny nɔm, alëu bï wo Nhialic leec. Wek ke wek kɔc kanitha cï bɛ̈n, ee lok läŋ arëët, läŋ ke kɔc ke Gäräŋ ë Thuc cï döŋ. Gäräŋ ë Thuc ëmën acï kɔc ke ka ya kɔc ë ŋuɛ̈ɛ̈n, acï wɛ̈t ke ke ŋuan aa ye thiëëk, ku acï nyïïr ke ŋuan aa ye ke thiaak. Ku ka lɔŋ nyïïr ke diäk ëmën tën, acä ke jäl abïk lɔ wuɔ̈ɔ̈r kɔ̈k yiic, ke ka la cieŋ ke kɔc ke, acï bɛ ya musawa paan Akɔ̈i. Ë kɔc ke aluk lɔ la läŋke, bï paan ë Gäräŋ ë Thuc, bï kɔc bï ke gup piath. Especially cï man raan musul, cï man tëde Gäräŋ ë Thuc, bï guɔ̈p piath ago musul ago ya lëu. Ku ka cï ke tööŋ acï lëu bï ke bɛ dhiëëu. Thon raan dït, aye kɔc ë tööŋ ke tɔ̈u, ai tɔ̈u ke piɔl gup bï ke luui. So we paan ë Gäräŋ, na de kɔc lëu lon ye looi, lon ë gɛm në pïu, lon ë käŋ ŋö, ke we dhiëëu ke Gäräŋ ë Thuc, ke we mit piɔ̈u, Gäräŋ ë Thuc aye ŋeec pïïr ë piny nɔm. Acï Nhialic yiëër run lë ke ke ŋeec pïïr, ku ka cï ke looi aa piɛth ë ke kɔc tɔ̈ piny nɔm. We cä ke leec. Thank you. Ee yen apiɛth, wo cï Deŋ Mayen acuk leec. Kë mɛ̈ɛ̈t wo nhïïm aka ke cï juiir. Ee lɔ̈ŋ de babada, Gäräŋ de Thuc de Jɔk. Nyin jäl ke nïn wäär, kɔc juëc ke wek aa ke cï bɛ̈n ëtën, ku ka ke tɔ̈u wei. Mɛn ke wek bɛ̈n aa ke köl de raan, pïïrden ë piny nɔm. Ka cï ke looi, den, ku ja kac. Ka ke köl këc guɔ bɛ̈n, anɔŋ macäm atɔ̈u ɣööc thok ëtɛ̈ɛ̈n. Macäm atï, yen ke tëde pïu cï riääk, yen ka mam. Bä ka nyuɔ̈th kɔc adë wek, abï dhiac cï kueen, ë lɛc cäk köl ku cï thök. Ke ka ye kɔc dït ke käke Nhialic, kek abuk jäl dhuɔ̈k maye, ke cän bï lɔ̈ŋ bï jal looi. Lɔ̈ŋ yen ke ya tueŋ, ku bï jamdan de wok, wok buk bï jɔ bɛ ya ciëën. Wërëc ka lek të keek ëtɛ̈ɛ̈n, ë la la ye kueen në baden ë ka dït, page ë 5. Nɔŋ baŋ bï ya liir nhom. Na ye raan muk wërëk, ke ba jɔ kuany cök. Fadhal Majau. Thiɛɛi Nhialic pïïr, pïïr raan aba kueen, ai page yic ke 5, an cï bï, acä bï kuany cök, aba kuɛny yic. Yïn raan cï wërëŋ lööm, aba jɔl dhɔl piny ëbën. Acïku lueel, or acï lueel wën thɛɛr, araan ke jël nyin pɛɛi 10, pɛɛi 5. Ë ruɔn. Pɛɛi 10, pɛɛi 5, ë run en tɔ̈ wo thïn, ke jël nyin, ke run ë dhiëth yen, ë dhiëth, ë run ë tim 1935. Pɛɛi 20, pɛɛi 4. Run ë dhiëth yen, ë run ë tim 1935, pɛɛi 4, pɛɛi 20. Ŋe run ë dhiëth ë Zakaria Garaŋ de Thuc. Cï nyin jɔ jäl wäär, ë pɛɛi 10, pɛɛi 5, run de 2021. Kënë yen ke pïïr den ë piny nɔm. Kë rɔt wɔ maar kënë yen, Garaŋ de atɔ̈u ke Thudan nɔŋ wook, wo kɔc wään cï kɛɛc wei. Mïn go ye gɔl paan cɔl Malek, abuku bɛ̈n Amɛ, abuku bɛ bɛ̈n Loboni. Wo kuany rok cï tënë, bï Garaŋ dït, yen ka ye Thudan da, ku wo kɔc ke paanda kɔc. Ka të tɔ̈u wo thïn yen ka. Garaŋ dït ke Thudan, aye wo mu, ëde thaa wään jiël yen thou. Kënë ke baŋ de bänyde. Kë bï lɔ në yecök, Garaŋ de Thuc de Jɔk, wun ë Thuc de Jɔk da Jaŋ, Jaŋ da Kɔc, yen ke wun. Man, Acɔk da Kɔc, Akɔc de Biöör, Kuŋdït, yen ke man Garaŋ. Nkan, Thuc aa thiëëk, ka nɔŋ tiŋde, Adiɔ̈r ë Deŋ de Bol. Diäk ë Thuc aa ye rou, cï të cï can kɔn luɛɛl thïn. Adiɔ̈r ë Deŋ de Bol, yen ke ye tiŋ dït, na tɔ̈ tueŋ tënë. Ku lɔ Acɔk. Mïth kɛ̈cken ë Garaŋ, ama mïth ka Acɔk. Mɛnh tueŋ, ca yöök tënë, Adut ë Thuc de Jɔk. Ku lɔ mɛnhde de rou ë yen Garaŋ, ë jiɛɛm wën ye köölë, Garaŋ Thuc de Jɔk. Mɛnhde de diäk, Akɔny thii, Akɔny de Thuc de Jɔk. Garaŋ dït aa ye thiëëk, ka nɔŋ kɔckë, ku anɔŋ diäärkë. Tiŋ tueŋ de Garaŋ de Thuc de Jɔk, ë Yäär Akun de Thiɔ̈k, ë nyan Pakeer, ë ɣɔl paan de Thiɔ̈k. Tiŋ de rou, ë nyan Deŋ de Jɔŋ da Yɔm, Adhiɔ̈k Röödiɔ̈r, ë tiŋ de rou de Garaŋ de Thuc de Jɔk. Mïth ke tiŋ tueŋ, mɛn ë Yäär Akun de Thiɔ̈k. Mɛnh tueŋ, Akɔc de Garaŋ de Thuc. Mɛnh de rou, ë Deŋ de Garaŋ de Thuc, Deŋ Green. Mɛnh de diäk, Akeer de Garaŋ de Thuc. Mɛnh de ŋuan, ë Jɔk, Jɔŋ de Garaŋ de Thuc, mɛnh tɔ̈ Australia në kööl. Mɛnh de dhïc, Alɛ̈k, Alɛ̈k de Garaŋ de Thuc. Mɛnh de dhetem, Mayen de Garaŋ de Thuc. Mɛnh de dhorou, Acɔŋ de Garaŋ de Thuc. Në ke mïthken ke yic kedhie, raan liu, Akɔc, ku Akeer, acï tɔ̈u. Paan thiin de Garaŋ de Thuc, ë tiŋ thii, paan ë Nyandeŋ, Nyandeŋ de Jɔk. Mɛnh tueŋ, Akeer de Garaŋ de Thuc, Akeer thii. Mɛnh de rou, Alɛ̈ŋ thii de Garaŋ de Thuc. Mɛnh de diäk, Ameer de Garaŋ de Thuc. Mɛnh ë ŋuan, ee Bol ë Gäräŋ de Thuc. Mɛnh ë dhïc, Akɔc de Gäräŋ de Thuc. Akɔc acï tɔ̈u. Mɛnh dhetem, ee Col ë Gäräŋ de Thuc. Mɛnh ë dhorou, ee Nyandun ë Gäräŋ de Thuc. Mɛnh ë bɛ̈t, ee Nyandït, Nyandït ë Gäräŋ de Thuc, Nyandït acï tɔ̈u. Mɛnh ë dhoŋuan, ee Jɔŋthiir ë Gäräŋ de Thuc. Mɛnh ë thiëër, Ajäŋ de Gäräŋ de Thuc. Në paan thiinde yic, aliu kɔc ke rou keek, acï nyïn jäl. Akɔny thii, Kɔny de Gäräŋ de Thuc. Raan dɛ̈ liu, ee Nyandït, Nyandït de Gäräŋ de Thuc. Ee paan thiinde ka, ee Nyandït de Jɔŋda Yɔɔm, yen ë ke kɔckë. Ee yen wët ka bäär arëët, cï rɔt lëu në kuɛ̈n, ku agäu wook. Na de baŋ cï döŋ ciëën, ke abï ŋot ke luel në MC, ku wek ca ke leec. Ee yen apiɛth, thank you, Manyɔk, yïn cuk leec, Manyɔk Atem. Ya, yen ka kököl marum aka ke yen cï kueen wek kɔc kuɔ. Man wën en can alueel wërë ka cath ëtɛ̈ɛ̈n. Ë la ca yen athöl ke bɛ̈r bɛ gäm raan de thiɔ̈k kënë yïn acan bï tïŋ yic. Kek aa five pages. Tëthiin ë ba dhiɛɛt, tëthiin koor. Aa diäär Gäräŋ dït wën ke cak piŋ ke rou. Tiŋ tueŋ de diäk ke thuny jɔk. Tiŋ tueŋ de cɔl Yär Akut, Akut Thiɔ̈ŋ Diiŋ, ë Pakëër ɣɔn. Paan ë Thiɔ̈ŋ, ɣɔn Ajaŋ Majök. Tiŋ de rou, en ke Nyandiŋ ë Jɔŋ Ayɔɔm, Adhiɔ̈ɔ̈k, ë röör diɔ̈ɔ̈r Adhiɔ̈ɔ̈k. Mïthke, ke mïthke tiŋ tueŋ, ka wën cak piŋ ënɔɔnë, Akɔc Agut Yäär, Akɔny Gäräŋ Thuc, tiŋ tueŋ Gäräŋ dït. Yen acï thiëëk, acï thiëëk Nyandai Cuek cɔl Acol Ajaŋ, Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë Nyandai Cuek Padöör. Ku ka cï thou 2000 coka. Deŋ Green, acï thiëëk anɔŋ diäk ë rou, yen ë wën ë rou. Nɔŋ Akëër ë Gäräŋ Col Dhiaak, ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Tiŋ de rou, acɔl Ajɔŋ Mɛn, Mɛn Acuek Lual, ë Dai Cuek paan Lual. Aa diäk ë Deŋ Green, Akëër dït. Acï thiaak të raan ë cɔl Bol, Bol Kon ë Deŋ, abë Aguɛŋ. Jɔŋdït ë Gäräŋ acï thiëëk, acï thiëëk Pathuyith. Tiŋ de cɔl Yäär, Yäär Mayɔm Aketh. Alɛŋdït acï thiaak raan ë cɔl Makëër, Makëër Jɔŋ Guut, ë Pakëër cït. Yen ë Gäräŋ Thuc acï thiëëk anɔŋ diäär ke rou, Walaŋ Adöör Ajaŋ ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Ayath, ku jɔ ya Athiëŋ, Athiëŋ Akon Bol, Ayual, paan Acuɔc. Acɔŋ Gäräŋ cï thiaak raan ë cɔl Hadi Ibrahim, ë mony Thudan, ku yen acï bɛ̈n atɔ̈u kenë wook, acï awär rɔt wɔ. Të thiin dɛ̈t ka ba lueel, baŋ dɛ̈t abuk yök jamic de baden. Yen ë baba da Gäräŋ dït anɔŋ mïth ke 17, manden ë cï bɛ̈n. Ku Ku mïthke aa 41. Ku jɔ kuɛn cin. Okay. Luɔi ku jiël, luɔi ke ciɛk. Baŋ thiin de cï döŋ, abuku jal a dhiac ke luɔi share wën baden të le jam të le ye gɔl. Abuku ya luɔi share wën baden të le jam të le ye gɔl. Ye raan bï ya jam le, yïn bï ya jam të yen tɔ̈u kamera. Ku ba ya wo yic. Ku wo këc löŋ ke jam, ke këc ke guɔ tääu, ka bï ya të je wo jam da gɔl baden. Agut cï tën wo mac, ke buk dhuɔ̈k kɔc dït ka kanitha, Bible ënë ka bï bɛ̈n. Bible ënë bï lɛ̈k wok yöŋ ye looi të cï raan thou. Ku yen ke wo duut piɔ̈ɔ̈th awär wok röt ke wël kuɔɔr ke yök ke lueel. Ke kac kën ke rɛ̈ŋ kuc. Okay. Ya, cï lueel acak ke kɔc cak bï waan mïth ë kac kën ke rɛ̈ŋ dït. Aka ŋoot ke cak ke kueen wën ke kɔc ke diäk. Adut Thuny Jɔk. Acï thiaak, ku ka ye dhuk cin, yen anɔŋ mïthke. Ai, Gäräŋ dït ka wën cak piŋ, acak diäk, acak lueel nɔŋ diäär ke rou, ku jɔ mïthken cï ke bless ki, ku jɔ akuany thii. Acï thii ke nɔŋ diäär ke diäk, ku jɔ mïthken cï Nhialic ke luɔi bless, acak bɛ kueen ëbën. Baŋ thiin ke cï döŋ ke rɔt lueel, agut cï tën ke awumai ke ba gäm kɔc dït ka kanitha, ku bï ke londen bï ke looi, mai ke bï jäl aguur tɔ̈ wo, buk jam da jäl gɔl. We ba ŋoot we thiëëc ke gur jɔr, ku Bible bu loor dït 88, në kööl ciëën ke wɔ bï yök në Gäräŋ dït në tiit. Yööku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiɛɛr de ya piɔ̈ɔ̈ny. Yööku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiɛɛr de ya piɔ̈ɔ̈ny. Nhiɛɛr cï määr ye ke lëu abï liu, ku në riɛm de nyɔŋdït në cï nɔ̈k. Agulɛc bï wai lec në köldɛ, në köl ciëën wɔ bï rɔ̈m, wɔ bï rɔ̈m në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtït, në köl ciëën wɔ bï rɔ̈m, wɔ bï rɔ̈m në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtït. Kɔc bï waak në piɔ̈udït ye kɔc pïïr, abï ɣɛɛr ku piath yök ke kedhie. Pïïr athɛɛr abï tɔ̈ ke lɔ yom, në cïn cuëc de Nhialic në riɛmë, në köl ciëën wɔ bï rɔ̈m, wɔ bï rɔ̈m në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtït, në köl ciëën wɔ bï rɔ̈m, wɔ bï rɔ̈m në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtït. Ëmɛ tɔ̈ wɔ piny nɔm, wɔ lɔ yom, wɔ lɔ yom në nhiɛɛrden yööku thïn, buŋ yök cïn wä lar nyɔk piɔ̈ɔ̈ny. Në köl ciëën wɔ bï rɔ̈m, wɔ bï rɔ̈m në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtït, në köl ciëën wɔ bï rɔ̈m, wɔ bï rɔ̈m në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtït. We thiëëc kek bu nyuc Bible, then na cï ciɛɛr thök, ke wɔ piɛŋ në wɛ̈ɛ̈r de Bible yic, në wääda Bishop Zakaria Manyɔŋ Biar Maŋäär thok, so ë ciɛɛr lɔ wɛ̈ɛ̈r. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ciɛɛrda cï kuɛny bei në thön de Paulo Mutuc, le Roma. Roma 4, yïn bï ciëër aba gɔl në cök 16, agut en thökde. Apam pinyde ë bɔt ke 37, në cin cuëcdu. Ciɛɛr aba yök në apam bɔt ke 31. Wɛ̈t ë Bɛ̈nydït ë jam, Abraɣam ee ye ŋɔ̈th, kë cïn kë ŋäth, bï jɔl ya wun de juöör juëc, cï man de ka cï lueel, ye kuandu abï yiɛ̈n ya. Go gämde cɔk niööp, ɣɔn cï rɔt ŋëm cït kë cï guɔ thou, ë ke cï cieŋ në run 90, ku roor cï Thara roor ë yic, go kë cï lueel de Nhialic ya woi, ku cï ye lɔ ŋuɛ̈ŋŋuɛ̈ŋ në cök gäm, ye lɔ ke ril në gämde, ku ye Nhialic nhom, ku ye cɔk nyic ke Nhialic lëu kë cï lueel në dhil, yen acï kɔn yiɛ̈n ya, acï kɔn kuɛ̈n en ya në lajik. Ë cï gɔ̈ɔ̈r në këde yetök. Ë cï kɔn akëde ya, ye këde. Wek kɔc bï kuɛ̈n en, wek kɔc ye gam, yen man ye Yecu Kërtho, yen man ye Yecu Bɛ̈nydïtda, jɔt në thou yic, kë cï gam në kärɛckuɔ, kë cï gum në kärɛckuɔ, ku cï ber jɔt bï wɔ cɔk lajik. Ciɛɛrda acï kɔ̈ɔ̈c tënë, ka wël piɛth ke Yecu Kërtho, ye Yecu Kërtho ye leec du luɛŋda. Lɛ̈ŋkë Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ku ye cieŋ athɛɛr ŋic ëbɛ̈n nɔŋ yïn Bɛ̈nydït. Yen duɔ̈t ë piɔ̈u nɔŋ kɔc ë ya këdu. Ku kɛ̈r tiiŋ, aku bɛ̈n bei në Bible yic, ba thieei, buk piŋ wodhie yïn Bɛ̈nydït, ku ye bäk de duɔ̈t ë piɔ̈u, ku ye bäk de gämda. Kënë athiëcku rin piɛth kun Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kë yen cï kueen në buŋ de kööl yic, ee gäm, yïn këde gam ku ŋäth, yen ke yen cï kueen. Ba këde gam ku ŋäth, yen acie ya kë ca kɔŋ tïŋ. Yen ee gam. Cuk piŋ wën ke Zakaria Garaŋ nɔŋ mïthke ke 17, ku jɔl aa mïthke ke 41. Yen Abraham, ɣɔn yen lɔ ye Nhialic ceen, acï cɔɔl ku lëk lueel yïn, kuandu abï kut, bï cie liɛɛt ë baar. Go Abraham go gam ke yiic kën, ku ŋɛ̈ɛ̈th. Ana ɣɔn ke cï bɛ̈n rëër thabar, ke cï mɛnh yök, yen kënë tiiŋde. Ku ŋot ke ŋɛ̈ɛ̈th, ke yen cï gam, acan yen aŋic ke gam. Agut bï Nhialic ke yen wënden, mïth ke Ithak acï juëc man ë piny nɔm, kuan Ithak. Kënë acï Paulo cï lɛ̈k wo tɛ̈n, ku lueel yen kɔc ke ye gam ɣɔn, ayek gämden aye kuɛ̈n ke lajik. Lueel yen ke cɔɔk da ya, alueel kënë ë cie gäär në këde yetök yen Abraham. ee kë cï kuɛ̈n en, ee ya këda ya, wɔ kɔc kuɛ̈n en, wɔ kɔc ë gam, wɔ kɔc ë gam yen man cï Yecu Bɛ̈nydït a jɔt në thou yic, ke cï gam në karɛckuɔ, ku cï bɛ̈n jɔt, wo cɔk lɔ jël. Yen dïn rɔt, acï Paulo acï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, gäm ɣɔn ye Abraɣam gam ku ŋäth, yen ke gäm ye wo gam aya. Wo ye ŋɔ̈th në kë cɔl pïïr athɛɛr, cï man ɣɔn ŋɛ̈ɛ̈th Abraɣam, kuanden cï Nhialic lɛ̈k en, ke kën cɔl tïŋ. Ku ŋot ke ŋɛ̈ɛ̈th agut ɣɔn cï Thara cï ye cɔl lueel acï röör. Alueel, wo ke kɔckë, wo ye gam, ëmën acan Nhialic acï wo lɛ̈k ke cɔl jön rɔt, ku jön rɔt kënë acuk tïŋ Yecu. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Të nɔŋ wo kɔc tɔ̈u tënë, kënë thɛɛk kɔ̈k alë bï raan yök, jön rɔt, tɛ̈dɛ rɔt bï liu. Wën ke ke ba dhiau arëët, na cï raan cï nyin jäl, ke kɔc ka dhiau arëët acan aye kuc të le yen. Lakin na ye raan nɔŋ ŋɔ̈th cï man Abraɣam ɣɔn, Abraɣam acï dhiau acan aŋic Nhialic kë cï lueel acï bï dhil lɔ piny. Cï ye cɔl lueel acï Thara cï röör. Ke yen kënë acï rɔt bï waar. Kɔc cï gam ŋic Nhialic adhil këde, ayek ŋic pïïr athɛɛr acï rɔt waar. Ka na jël raan, ke raan ke jäl ke cï ke lɔ nem tëde le nem thïn, wɔ bï lɔ yök kenë wook thaade. Anɔŋ ye nïn ke nɔŋ ke yan piŋ, yan, anɔŋ ka ca ke lööm ku ka jakë piŋ, acan anɔŋ buŋ kaap agɔ̈t. Buŋ kɔɔr bï an, të ye ŋïny de raan thok gëk thïn, ba them. Ŋic, ŋïny de kɔc ke ye gam man arëk piny, ke ye piny yen tɔ̈u wo thïn, ku ka cï de dɛ̈t, ba tïŋ ye thok gëk nou. Ku ŋïny de kɔc ye gam man arëk piny tɔ̈u wo thïn atɔ̈u, ku jɔl a piny dɛ̈t tɔ̈u, ye thok gëk nou. Buŋ aa kaap gɔ̈t, ca cäk ë cɔl making sense of unknown. Ke yen an cï jɔ piŋ debate looi scientist. Kɔc kerou aye dugɛ̈ɛ̈u, ku kɔc kerou acie dugɛ̈ɛ̈u. Ë kööl wäär ke piɛŋ ɛn. Ke kɔc ke aa scientist kedhie, ku ka ye scientist ke cɔl physicist. Physicist ke ka ye kɔc bï ke ŋic ke piny gɔl rɔt adï, ku wëi ya däŋ wëi kuɔn ke tɔ̈ kenë wok ke gɔl rɔt adï, can ye kɔc kɔ̈k lueel piny ka määr ke ye ke cï bom, na ye wën cï määr ke jɔ rɔt tek, ë piny cï määr aye ke rɔt bɛ thiëëc awëi ka ke bɔ̈ nou. Can acï piny ma, cï piny bï miöc cï man ye kuur yen bɛ̈n bei piny, ke ke mac. Ku na ye mac, ke wëi ka cie tɔ̈u mac, cie cɔl pïïr, cie tɔ̈u mac. Ke pïïr bɔ̈ nou? Ka ke jie kek lueel yic. Yen, raan töŋ de kɔc wën cie gam, acï jam, acï lueel ka nɔŋ ka juëc yök kek, na tïŋku keek, ke yen na yök keek tïŋ ku tëk göl ke röt ë wɔ lɔ dhal thaade. Kë tueŋ de ke të pïïr të göl rɔt ë wɔ dhal, acan anɔŋ të wɔ lɔ yök cï ke bɔ̈ door tök, ku ka bɔ̈ door tök ke gäkic. Yen kënë acuk lɔ deet. Ku kë yen ja, yen ë wɛ̈t amäth ke lueel kɔc wën ke tɛɛk kënë yen. Alueel ke ye wɛ̈t amäth ke lueel tënë, ye ke lueel yen, kë cuk lɔ deet yic kënë, ee Nhialic yen ka bï yen. Lakin ma la shart bï ya Nhialic bï yen. Na ye kën ku deet yic, ke yen abï, ë ya ke kën ku deet yic, lëu bï jɔ tɔ̈u ke kën ku deet yic, lakin acie man arëk ke bï Nhialic. Go raan töŋ dɛ̈t rɔt jɔt ke scientist aya, go thiëëc, lueel, bara, yeŋa yen thiëk nöm ëmënë? Go ya raan ye lueel yen, aŋic të bï ye kënë thïn, ke ye Nhialic, man yen wëi gam, yen ka ca wëi. Ku yïn raan ye lueel ku akucku, ke yen ye tïŋ ë ŋa thiëk nöm? Go lueel keek athiëk nhïïm kedhie, ku Nhialic tïŋ. Ku ka ye lueel ke yen ke cak wëi. Ku jɔl a ɣɛn a raan ye lueel ka kucku. Aya tïŋ, wo thiëk nhïïm wodhie. Go lueel, okay. Ka ye lueel kë buk ya gam, ë këdun ye lueel man arëk yen, kë buk ya lueel ka kucku yen ka bï ya yiic. Go lueel aka kuɔny. Kɔc kɔ̈k acï debate bɛ looi ake diäk. Raan tök acï jam ku lueel yen piny të cï rɔt, miööcden ë lueel aka miööcden ë lueth. Yen ka gɔl rɔt ke thiin cï zero ku jɔl rɔt juak, jɔl rɔt juak. Ku lueel raan dɛ̈t yen, yen acï bɛ̈n ke miööc ŋuc, lakin këc ë tɔ̈u ye kɔ̈u të yen miööc cen, ye cɔl Big Bang, yeŋö tɔ̈u ye kɔ̈u lɔŋ tïc. Acuk wïc ŋic, acan camera ye tääu ke ye camera dɔm agut en bï lɔ gëk ke të yen miööc këdë, lakin yeŋö tɔ̈u ye kɔ̈u lɔŋ tïc. Mana de, naan ë piny tem bɛ̈n ëtök, ke yeŋö cɔl ye bɔ̈, acan mɛ̈ɛ̈ric acï lëu bï këdë bɛ̈ny. Yeŋö cɔl ye bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, lueel kënë acuk bɛ lɔ ŋic. Ke kɔc ke kedhie, anɔŋ gäm, ayuɔ acï raan tök jɔ bɛ bɛ̈ɛ̈r, acan acï bɛ lueel, okay. Akɔŋ ye yïn en, man bï lueel ke Nhialic ë kë cie tïŋ. Go raan dɛ̈t rɔt kaaŋ yic, raan yen bɛ̈nyden yen loi këdäŋ yen scientist dït go. Lueel ma ke wɛ̈t cï kɔc miɔɔc wëu, acan a lueel raan en funding atɔ̈ cï lueel raan ye lueel kënë ke religion, abï dhil a religion. Ku raan ye lueel kënë ke science, abï dhil a science. Na lueel en ku ke Nhialic yen ka cak piny, ke yï cï bɛ a scientist, man ake yï cï miɔɔc wëu. Në rin ke wun ku ku jɔŋ jï lɔ jël. Kë ye cɔl gäm, ee kë raan ëbën, go ya raan ye gam, man arëk yen Nhialic, yen ke cak piny, ee gäm kë. Ku raan ye gam, man arëk piny ka miööc abac, ee gäm kë. Lakin raan ye jɔ gam, man arëk ka cïn ke miööc, kë ye dɔm ë kɔc cin, bï miööc kem, yen ka ye gäm de yic bɛ riɛl. Awär raan ye gam man arëk ka ke miööc abac. Ë gäm de raan ye gam man arëk piny ka ke miööc, acan kë cï rɔt looi adäŋ nɔŋ keek, ka yek lueel ɣɔn piny ɣɔn miööc cen ka koor, ku ka jɔ lɔ ke juak rɔt, ku ku juëŋ juak rɔt, anɔŋ këden cɔl mɛ̈ɛ̈ric, ye ke cɔl black, ye ke cɔl dark energy. Yen alɔk lɔ ye mɛ̈ɛ̈ric kënë yic, ku ye mɛ̈ɛ̈ric kënë adhil naŋ kë tɔ̈ thïn. Kë yen tɔ̈ thïn acï kë be ŋic yen ŋa. Rin ke wun wäär ku jɔŋdït lɔ jël. Ke yen wook, wo ye Kërthanoi, wo cie kɔc ye gäm kem, ë ke kucku ke ye Abraham, yen en gam man arëk Nhialic atɔ̈u, Nhialic acï tuɔl ënɔŋ en, ku lëk ku lueel jɔt rɔt ku lɔ tɛ̈n, aka cï piŋ adïl ke jam ke. Kɔc ke ye bɔ̈ gɔ̈r aya ke ke ye nebi, acï Nhialic ca jam kënë keek. Acïn raan lëu bï lueel ka kën jam kënë keek, acan ayek aa röt jɔt ku gam ka dït kënë, ku kuanykï cök. Cïmën ye kɔc kɔ̈k ke gam man arëk piny ka ke miööc. Pïïr athɛɛr atɔ̈u nɔŋ Nhialic yen cie bɛ deet, kɔc ke piny tïŋ, kamera. Yen ka tɔ̈u pïïr athɛɛr thïn. Wëi jäl raanic. Ke ye raan ke döŋ ke cï aguɔ̈p, anɔŋ tiek ke lɔ kual anɔŋ Nhialic, ke kɔn guiëër wek ë kööl ɣɔn, anɔŋ lɔ̈ŋ loi gut ëtï. Ee kënë yen ke ye lueel agäm, ku jɔ ŋɔ̈ɔ̈th, yen ke këdït nɔŋ Kërthanoi. Acan yen ayeku gam, an arëk Nhialic atɔ̈u, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th pïïr athɛɛr atɔ̈u. Ku ye ŋɔ̈ɔ̈th ë ɣɔn cï Abraham cïn a ŋɔ̈ɔ̈th, acï Nhialic bɛ yiën kë kuc man arëk yök rɔt, can bï tiiŋ cï ror bï bɛ̈n. Dhakaria Garaŋ Thuc, wään tɔ̈u en baai ënɔŋ ka juëc ke ye ke ŋɔ̈ɔ̈th awär kɔc kɔ̈k. Yen aa lueel luaŋdiɛ̈, luaŋdiɛ̈ aa cï looi wäär yen tɔ̈u baai luaŋdït gök, aa looi Deŋ Green. Pathian, ku Pathian acï kɔc kaar thïn, kɔc le diäk ka jɔ döŋ, acï kaar acan, jur kɔc nɔ̈k. Acï bɛ ŋot ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Can kë ya tïŋ nɔŋ en ɣɔn aya lueel ka ye ŋɔ̈ɔ̈th kɔc abï dhuɔ̈r ke piɔ̈m abï ɣau. Rin ke wun guɔ ku jɔŋdït lɔ jël. Ku yen aye Kërthanoi ke lɔ luɛɛk. Raan cït kënë yen acuku dhiëu, cuku dhiëu arëët, ayeku ŋic. Të yen bï lɔ thïn, pïïr athɛɛr yen ye gam wäär, ku jɔl a ŋɔ̈th yen ye tɔ̈u kënë yen ka ye ke tïŋ piny nɔm, ku jɔl a ŋɔ̈th yen Nhialic ŋɔ̈ɔ̈th, atɔ̈u ku cï mïthke acä ke guɔ tïŋ, cïmën tɔ̈u yï Deŋ Green, acä wek gämden acä ke tïŋ. Aye pïïr athɛɛr yen yeku ŋɔ̈ɔ̈th, ku yen yeku gam, yeku ŋic ke yiic, acan acïn kë ye nyuɔɔth man cie yiic, rin ke wun guɔ ku jɔŋdït lɔ jël. Na nɔŋ kë ye nyuɔɔth man cie yiic, ke dï cuk ŋic kën. Ke man ka ye röt lueel ke kɔɔr bï ke nyuɔɔth ke cie yiic, ke ka ye lɔ guut. Ku ka cï ke pär, ka luel ke la cieŋkë, ku lɛ̈k ke wook, na pïrku, ke lɛ̈k ke wook. Akën kë nyuɔ̈th ku man pïrku. Akëda yen abï dhil a yic, aye wo ŋɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic ke jam kenë wook, ka yeku ŋic, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ke Nhialic, wɔ cï Wäda, Dhakaria Manyɔŋ Biar Maŋäär acuk leec, wël ke duɔ̈ɔ̈r de piɔ̈u cï ke yiɛ̈n wɔɔk në man thɛɛi, bï wɔɔk ke wɔ piɔ̈u duut ë jäl de Wäda, Dhakaria Gäräŋ Thuny de Jɔk. So në ëmɛn, ku wɔ bï lɔ në lɔ̈ŋda yic, buk Nhialic buk thiic lɛ̈ŋku. Kän ë gɛm de lɛɛi de pïïr de Wäda, Dhakaria Gäräŋ de Jɔk, në käpiɛth ke ye ke looi, man ë cï wɔ ye piŋ, ë kɔc ka cï ke bɛ̈i në piny nɔm, cï ŋɔ̈ɔ̈r paan de Muɔnyjäŋ, ke ye Sultan de pïïr piɛth ë ka ke ye ke looi, wäär tɔ̈ wɔ kenë keem yiic. Cï kɔc ka cï ke pok, ake kuɛɛr de kɔc juëc në ke kɔc ke yiic. Kënë lɛ̈i ë ye gäm Nhialic të cï raan muk ku cï raan kony. So, aliɛm ɛn abun, John Deŋ Acuek Lual, bï Nhialic bï dhuɔl lɛ̈i në pïïr piɛth de Wäda Dhakaria Gäräŋdït. Läŋku. Ee lɛc Nhialic Bɛ̈nydït yen ka dhukku yïn. Ku cï guëër ë yïnɔm në ëmɛn, Bɛ̈nydït, ke wo dhiaak piɔ̈ɔ̈th në kë kuc wo kueer ye wo la thïn. Ku yïn ŋic kueer. Yen na cïku guëër cït ëmɛn, ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït, ke wël yeku ke piŋ në Baibul yic, abï wok lɛɛr pïïr athɛɛr yic. Yen ye Jɔŋdït duunda thiɛɛi, ye tuɔ̈c wook në thaa cï wo nïïm diäk, ku ye tuɔ̈c wook në thaa mit wo piɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈nydït, yen ka yeku cɔɔl. Në ëmɛn, Bɛ̈nydït, wäär dam ɛn cï jäl ë wo yiic, yeku ŋɔ̈ɔ̈th man adï ka lɔ ë nɔŋ. Wok ee kɔc cï döŋ, wok kɔɔr duɔ̈t de piɔ̈u ë nɔŋ, ba la jiɛth de riɔ̈ɔ̈c de thou, ba nyaai në weyiic. Cɔl Jɔŋduön de pïïr athɛɛr en nyuc wook, go këriëëc ëbɛ̈n tiaam. Ku lɔ ë nɔŋ yïn Bɛ̈nydït ke wo la jëk, ku yeku lɔ wo ye duk gɛ̈ɛ̈r, yïn buk ya leec rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ ŋot ke wɔ läŋ, lɔ̈ŋ de kɔc dhiaak piɔ̈ɔ̈th, cï man ke kɔc në cuk ke piŋ cï Wäda Dhakaria cï ke pok, ke kɔc ke tɔ̈k la cuɛi bï raandït bï jäl në kɔc cii. Aya kööl ke ben kɔc mun në wël, ë cï kɔc bɛ mun në mïïth. Aya kööl ke ben kɔc dɔɔt në wël, ë cï kɔc bɛ dɔɔr në riɛl de köŋde. Yen Nhialic abuk thiëëc, bï ke kɔc ke dhiaak piɔ̈ɔ̈th kedhie, bï ke duut piɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈nydït Nhialicda, yïn ë cï wɔ miɔɔc ku ca wɔ nyiëën, yïn ë cï wɔ thieei ku ca wɔ yiɛ̈n Wäda Dhakaria Gäräŋ Thuny de Jɔk. Yen man cï ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ në wɔ nïïm, kony wɔɔk ye dhïndɛn yiic, ku cɔk ŋicku, cɔk wɔɔk ye tök në cin cuëcde, ku na thiëëdun bï bɛ̈n, yen wɔɔk ŋäth ë jëndë rɔt de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Tiɔu det nɔŋ Nhialicda thiɛɛi, yen man ye kɔc bɛ̈n në piny nɔm, ku yen man ye tiɔu de raan lööm, bï Nhialic bï tiɔude bï lööm bï tääu në cin cuëcde. Nhialic ye pïïr athɛɛr, yïn man cï Wëndu Yecu Kërtho jam, ë duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈thkuɔn ë cɔl lɔ tuk, duɔ̈kkë riɔ̈c, nyaaikë riɔ̈c ë thuɔɔu në weyiic. Laar wɔɔk tëdɛn ca juɛ̈ɛ̈r wɔɔk, gäm wɔɔk dɔ̈ɔ̈r në yemɛn, agut tën athɛɛr wadɛ̈ɛ̈r. Në yemɛn wɔ wɔ nïïm jɔt, luɔidɛn ëlɔ̈ŋ acï thök tɛ̈n në yemɛn, kɛn makarapon ba dhuɔ̈k, raan buk ka juɛɛr, bï jäl a tueŋ kënë jam, ku në thök de luɔi alë, ke ka bï jäl a luɔi ciëën de gur yen ka bï wɔ la thïn. Wek ca leec. Shukran. Wo cï kɔc dït ë käk Nhialic acuk leec, luɔi piɛth cï ke looi. Yen agut cï tënë ke luɔida yen ka bï jäl gɔl. man bï luɔida man ben gɔl, ke yeku lueel akï, ku wo ya kun nɔm wo loi ajuɛɛr ëtënë. Ayeku lueel yen Bible ënë ka dït wook, Nhialic ënë ka dït wook, kë cuku piŋ, yen ka dït ë wɛ̈t ku buk bɛ lueel. Piny acï cuɔl, käŋ ke rou acï ke jɔ̈ɔ̈ny. Bible acï raan ye teem guɔ̈p ku lueel ajɔl kɔ̈ɔ̈c acï thök ë baŋ cï juëër acï dït. Na piɛŋ ë radio, ku ca dhäär ke bä thiöök ku jäl, ku cie jɔ̈ɔ̈ny. Wär wook wo ye kɔc ku jam raan, ku woi raan ayeku jɔ̈ɔ̈ny. Anɔ jam arëët, ku rɔt athöŋ Bible bï yïn janyku. Anɔ rɔt thöŋ radio bï yïn thiökku, bï yïn janyku. Man bï jam man bï la thïn, yeku lueel raan abï a jam ë dïgïk aa 2. Ca thiat ë ka dïgïk ke 3, acï a thaa 4 ëmɛn en jiɛɛm wook. Wook abɔ̈ ë ɣäär wääc, kɔc bɔ̈ Gudele, New Site, Bilpam, koor baŋ tïï, kiir baŋ tïï, kɔc ka mec ɣän kenë keek. Ku acie kɔc ëbën, acie ke nɔŋ arabat. Kënë them ku lë baden woi kɔc ke shirkat, agut yïn raan dɛ̈ yï bɔ̈ të mec, koor baŋ tïï, bä wok dhiɛl kuɔny ë dhaman. Këda kër, anyï kɔc loor kedhie kɔc ëbɛ̈n ëtënë, kɔc ke paan ë Tuï, le kɔc ke Junub Thudan. Wek cuk loor, wek cuk leec cak wok join, ba wo bɛ dut piɔ̈ɔ̈th. Kɔc dït kuɔn cak tïŋ ke ke cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ke paan ë Tuï, aca Tem Gäräŋ Adeŋ aca tïŋ, yak cɔl a Tem Gäräŋ de Kuek. Acï Gäräŋ dït de Deŋ de Akɔ̈k aca tïŋ, acï bänydun Acuëëk aca tïŋ. Të cïn aca yen baai, aca cieŋ face mask. Ku ja kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n Bor Ayuɛl, nɔŋ Dau Jeles, ku Kuny Makuën. Philip Dau aca tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n, Bul Deŋ Dhor Acuil, ku kɔc juëc kɔ̈k kedhie. Wek cuk loor. Na nɔŋ raan ë bɔ̈ mutakër, ëmɛn thiɔ̈k ke luɔi da we cuk gɔl, ke lɔ̈ŋ ë babada, Gäräŋ Thuny Jɔk. Yen ka loi ku kööl, yen ka loi wo bï kade. Apiɛth bä wok join, ku buk jäl aa barnamij jamic. Ama ma tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, kë loi mashama, mashama ɣer. Pïïr, David Kuek acï ŋic jam an, adï ke yen dhaman acï lɔ, ku loi mën ye kööl ë lɔ̈ŋ duɔt de piɔ̈u, acie kɔɔr jam dïït arëtic. Ke ya kɔɔr ba lueel ëmɛn, kɔc cuk ke kuany ke bï jam, because of dhaman, cïman cï wɛ̈t ë Nhialic cïn kɔ̈ɔ̈c, ke raan dït de panda Akɔ̈i, raan de panda Akɔ̈i, yen ka bï bɛ̈n ëmanë, bï jam wën thii cie keec. Acïn raan de panda Akɔ̈i cï bɛ̈n, ke raan ŋuɛ̈ɛ̈n, ke raan de panɛɛrden de Gäräŋ de Thuny de Jɔŋda Jäŋ, raan de panɛɛrden Anyaŋ, Nyaŋ Ayuɛl, ku paan ë Kueer ë yadäŋ, ë panɛɛrden, kɔckë aya tïŋ Anyaŋ ku paan ë Kueer ka wääc, acuk man yï ma raan tök, lakin aya kɔɔr ba ke tɛ̈ dïgïïk, bï raan ë jam dïgïŋ tök, jam raan ë dïgïŋ tök. Kënë we wur juëc we Anyaŋ ku paan ë Kueer, na raan jam. Acï thuk kënë, ke Gäräŋ de Thuc, Gäräŋ de Thuc, të cen thiëëk, kun ca we ye piŋ, acï thiëëk, ɣɔn Ajaŋ Majök, ku acï thiëëk ë yadäŋ, na diɔɔk, röt diöör, kɔc ke aa jur wääc, aya kɔɔr ba ke tɛ̈ dïgïïk ke rou, raan tök, dïgïŋ tök, ku raan ë dïgïŋ töŋ, we bï röt juëc we ya diɔɔk, wɛ̈në ɣɔn Ajaŋ Majök. We kɔc wën ca ke lueel, we kɔc bäk röt juëc piny, acïn raan ë thök, bï we ya bɛ̈n awäär ku jam ë dïgïŋ tök. Ye Nhialic pïïr, anyï thöny na buur, aca muɔ̈ɔ̈th, ku ya yï wut Ayual, aca muɔ̈ɔ̈th, ku duŋ ke thok ke diäk. Ku ya mäth panɛɛrden në Gäräŋdït, Anyaŋ, piɔ̈u paan de duɔ̈ɔ̈r guöp. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic pïïr. Kë tueŋ ye lëu bä jam, an Gäräŋ, en kën jam, ke kɔc man acï däk, man raan ë däŋ nyin ye jɔ̈ɔ̈c dɔn ë me yen kën cï jam ë ka tuaany. Anu kë yan lueel kën jam man raan bï yï tënë. Na nu thiënh dhiëëth teek, ke thiënh cɔl paanda Ajäŋ, ake dhiëëth tiŋ cɔl Akeer Aguekeer. Go bɔ̈ ku kɛɛc Akɔc Kupa, ku le Mayɛnda Ajäŋ, yen deŋ paan Mayɛnda Ajäŋ, ku jɔ jɔk, yen deŋ raan ye lɛ̈ŋ bï ye köölë, jɔ lɔ ke kum. Ee kënë ke kën an jam wën. Ke kë tɔ̈u, we wunda, we cakë leec arëët, ku ruɛ̈ikuɔ. Kë ye cɔl bï raan guëër, yen ke ya kë tueŋ. Amɛn wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, we cuk ke loor, ku Nhialic abï bɛ dhuk ciëën ke week, bï we lɛɛr ɣänkuɔn ke tɔ̈c. Ke ya cï yen nyin de raan paan Akɔc, ke we paan Jɔŋ Ajäŋ, ee raan yen ka yöu cie tän wan. Cï bɛ yöu arɛɛr ke mïthke. Go bï ku lueel ye mïthku ke bä ke nɔ̈k ëmën, ku ye yïïr. Go monydït jɔ lueel ku yeŋö bä naŋ mïth? Ku yeŋö cɔɔl jɔl ke mïth ke dhiëëth, bä ke dhiëëth ke ka can bä ke wan piny nɔm, na kɔɔr raan, ke yïn ë Nhialic ëtɛ̈ɛ̈n, cï thon de Jɔŋ guɔ bɛ̈ɛ̈i nhial, we cie tän kaar. Thon ë Gäräŋ, yan ɛn thɔ̈ŋ ë kënë, we cï döŋ ke we paande, we paande Gäräŋ de Thuc. Ku na piɛth kë cï man ye looi, jɔk kënë Australia, ku kënë kï ka looi tënë, ke dhuëëŋ de Gäräŋ cï jɔm bɛ döŋ we dï. Kë wään ë we dhiau, bäk piɔ̈ɔ̈th wuɔ̈k, we nyïï, we ruthii, ë paan ë jɔk. Bä ca cï we guɛ̈ɛ̈r ëkööl, ku bä cïn wɛ̈t kën bɛ lueel. Bä cakë piɔ̈ndu pälkë röt piny, wek aa nyin ë Gäräŋ we cï döŋ. Agut cï ruɛi ke diëëth ë Gäräŋ, apɛlkë piɔ̈ɔ̈th piny ayadäŋ. Kënë, cï man wën cä abut alueel, ku lueel ënë, awu bä cip, ku lueel ënë, Gäräŋ de Thuc acï luaaŋ de looi wään, Pathian. Ë luaaŋ kënë ye run wään an ya tɔ̈ baai, aa cɔl ë tɛɛr ke deŋ. Luak aloi, luak aloi. Ënë kë Jɔn Deŋ lueel, ku lueel ka baba, luak bï looi ku piny ka yï jɔ riääk, ë riääk rin. Awan thii kë jɔ lieth thii awoi rin, ku an ë tɔc paande tënë. Ɣɔn jɔ thiëc kara mɛnh wɛl en, mɛn en mɛn ye lueel cï bä bï looi. Ye kuc man ënɔn na de ke luak, yen ke raan de raan dït. An këden cï min ë piɛth ë thaak kënë, acï thonden, acï thɔn. Ka ye lueel bï luaŋde looi, ku jɔl thou. Ba yen, wek paan cï nyuc ëbën, wek cak ke leec, ku guiir cïn wo guɛ̈ɛ̈r, ku yam kɔc tɛ̈n, piɛth Nhialic pïïr. Wo cï Uncle Gäräŋ Mayen acuk leec, cï jamde cï kec apiɛth. Kë ba lueel tënë acie jam arëët, acɔl Jɔŋ Majöŋ Dau, Majöŋ Dau Deŋ. Kë jam an ëköölë, Akɔc, Kol Biöör. Kol Biöör ka dhiëëth Deŋ Wundɛ. Deŋ Wundɛ, ke ka ca cïk thiaak aa ya Akɔc. Ku acïk dhiëëth Deŋ Wundɛ. Deŋ Wundɛ, ayök ëköölë, ë nyan kënë Deŋ Wundɛ ke lɛ̈ŋ ëköölë, yen adë Gäräŋ. Ɛn acɔl Majöŋ Dau Deŋ. Pïïr ayic ke wo paan Biöör Ajak. Aŋic Juɔɔk ku aŋic Ayual. Wo cie kual anyuɛn nyuɛn. Kë tak aye piŋ. Luaŋ de ku kuatden de Biöör ayuk Nhialic. Ku ka tɔ luaak. Aŋun cï tɔ rɔt looi go Nhialic go lat. Go mac wën cï bɛ dëu, cï luaak bɛ dëu. Thol ë Gäräŋ na cɔk ku ŋicku ku wo paan Deŋ de Biöör, ë cuk lat Nhialic. Ku luel yen cɔk mu, cɔk yök mu wën dɛn Deŋ ë tuɔl. Ayual ë cïn yök moc. Kuat ayic ma tɔ̈ wën Deŋ Gïrï, adë ka ca thɔn. Ke dal ë lɛc. Ke tan Akɔc, dëkë yen ka thal, Akɔc wac. Wo Deŋ Mayöl awek aa döŋ ë many thok. Deŋ Gïrï ku jɔ Deŋ Mayöl ku jɔ yïn ke raan dït de yïn Akɔc. Piɔ̈u wɔ wɛ̈t rɔt ëköölë. Nyin ë Gäräŋ lɔ ye thuëëc ke bï wɛ̈t ke bï ke löŋ. Ku abä lëu ke ye ke jam. Aŋic yï rɔ. Abï bɛ ya lɛ̈k wäl en kënë ka looi. Ɛn acï kɔc rin wun ku wak ku jɔm yïn ayek. Shukran. Cuk leec Majök. Jaŋ yen ë thiëëk. Yen ë thiëëk. Athiɛɛn Nhialic dhil. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ke wek kɔc ëbɛ̈n. Raan jam mɛn, ee Rɛɛc Madon Manyaŋ Duɔ̈t, Manyaŋ Duɔ̈t Akec. Duɔ̈t, ee Duɔ̈t ë Bul. Acïk, Acïk de Bul. Ee nyan ke de Duɔ̈t Akec. Acïk ë ŋadït ë Duɔ̈t Akec. Ku jɔ Duɔ̈t Akec bɛ bɛ̈n. Ku jɔ cɔk, jɔ cïk dhiëëth. Kërë paan Biöör Guŋdït aka. Paan Biöör Guŋdït, ee ke jɔ bɛ bɛ̈n ciëën. Ku Duɔ̈t Akec, yen ke tueŋ. Yan ke kuc thar laar, ku Majök, yen ke laar awën de Mathiɔ̈k, ke la ye piŋ ya ke yï kuek. De ye köölë, baai paan de ŋic kɔc, paan de ŋic kɔc, aye kɔc röt wɛɛi, ku raan cï kɔc bɛ̈l, ke raan la juak. Ke yï Deŋ de Gäräŋ, wään thɛɛr, londu ka piɛth, londu ka piɛth. Ku yïn ë dɛ̈ mom Gäräŋdït. Mal yïn cï mom ciel Gäräŋdït, ku yïn cï mom ciel Akɔ̈i, acï döŋ ke yïn ë Deŋ, ku acï döŋ ke yïn ë Gäräŋdït, ku ka cï döŋ ke yïn Akɔ̈i, ku londu ka piɛth wën thɛɛr. Cath apiɛth yïn bï Nhialic juak, ke ya läär dït. Kɔc ke wut paanda Akɔ̈i, kɔc ke wut paanda Akɔ̈i, kɔc Ayuɛl, ku kɔc ke ruääi, raan ruääi ke paanda Akɔ̈i, ku raan cï cieŋ ke paanda Akɔ̈i, ee ke kɔc ke cieŋ, ee ke jiɛɛr rɛ̈ɛ̈r piɛth. Raan la ye kɔc leŋ, ë ŋa ye raan piŋ? Wun paanda Akɔ̈i ŋa diëët raan piŋ? Ke wo mac wut, ku yok jiɛɛr rɛ̈ɛ̈r. Töŋ yek pël ke tim, ku wɛ̈ɛ̈r acï kɔc cï cuɔp. Tim ke ke yek pël, ku luel adï tim ë jak. Wään cï wo tim ke paanda Akɔ̈i riëëu, wo kï rɔm piny ake cawalë. Wo kï rɔm piny ake cawalë. Ë malë, ke yï Deŋ Green, wundun la bï Nhialic abï juak. Wundun la bï Nhialic abï juak. Rëër ke wël wo abï Jɔŋdït Ajik. Ai kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Amin. Ku raan Adhiɔ̈ɔ̈k, röt yöör ku lek juëc röt. Ai paandin piŋ thiinde. Duɔ̈k kuc piŋ. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc ke Tuic ëbɛ̈n, ku jɛn aa jur, thok ke jur cï bɛ̈n ke ŋiëc në wook, ku jɛn aa ruɛɛi kedhie, ku jɛn aa wut Ayual. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɛn aa kɔ̈k ke ka ke Nhialic. Ë raan jam tɛ̈n ënë cɔl Thiɔŋ Kuɔl Akut. An, ë wën ë mɛnhë ya. Na bï ku në kënë Gäräŋdït yic, raan cɔl Gäräŋ Thuc, Thuc cieŋ de cie Thuc cieŋ de Ayual. Ee raan cï Nhialic cak, wën cï cak në ye kɔ̈k yiic. Kë yan ë lueel aya, an cï ŋiɛc wën paan Akɔ̈i, ku an cï ŋiɛc wën Ayual, ee Gäräŋ Thuc ke ŋiɛc. Gäräŋ de Thuc, alɔ ku lum en yäär akur, acï Kuɔl bɛ dɔm cin ku looi ku dhöl ku lek nɔm akundït, ɣɔn ë cï kɔc bɛ̈n Pawɛɛr, kɔc kun wo tɔ̈ Mangala. Cï bɛ lɔ ku lueel, baba, raan acä gäm, nya. Go lueel yeŋö? Kënë wɛ̈ɛ̈k amɛɛr. Go jɔ lueel, apiɛth ë liemde. Ku bä ŋoot ke bä ba piŋ röl. Aya lueel abï ya wään määth abï rëër ke ya. Go lueel, go jɔ nyuc ku jɛ thiic. Go Gäräŋ rɔt jɔ lueel ke yen wëndït, go lueel, wëndït acie jɔ̈ɔ̈r baai. Ke bï rɔt looi yïn akuk, yïn Kuɔl. Ee bï nyan kuc, bï jɔ rëër kenë wook ëtënë, ku bï ya yen bï thieei, bï dɔ̈ɔ̈r nɔm ye paan tï. Ku na ye buk jɔ̈ɔ̈r, ke wëndït acie jɔ̈ɔ̈r baai. Acï ben jɔ bɛ lɔ, cï Gäräŋ ben jɔ lɛ̈k ake, ye lueel yïn Gäräŋ. Ë nyan, bä yiɛ̈n yic, ke ke cï mɛ̈nh ye lueel, ke we, ke cï gam. Abï kuanduɔ̈n abï kɔ̈ɔ̈c, gɔl ye kuanduɔ̈n ye gɔl adï, rin ke ka bä ke gɔl ë ciëëŋ, ku päl wuur, ku päl ɛn. Ku kuanduɔ̈n, yen ka bï dhiëëth, abï nyandiɛn abï dhiëëth rɔŋ. Rëër cï wo bɛ rëër aka cïn Akɔ̈i bɛ dhiëëth, leer de, bɔ̈ këër ë rin ke nathë kuan, bɔ̈ jɔk ë nathë kuan, na kɔc Ayual Malual de. Ku wo yök Malintha, ku lɔ kɔc tɔɔr, ye tɔɔr Ayual. Ciëëŋ ke ye Mayeth, ku ye tɔɔr Ayual. Nyïïr cï lɔ bɛ̈n ciëën, acï ŋoot ke cï ke nathë rin ke kuat, ke kuan Ayual. Na bɔ̈ riääk wään ke cï wac acï bɛ puur në riɛi në Thingata. Ke ka ke nɛ̈ riɛi ke. Ëmën aŋoot wään kë bï ya kur, ku jɔl athuc bï ke jɔ luɔ̈ɔ̈th thiëëk ciëën, cï tëden ɣɔn en cï lɛ̈k en. Na jiël nyin, en ya, wek Gäräŋdït bɛ yɔ̈ɔ̈k bï ŋoot yï thiëëk, acie bɛ la dhiɔɔk. Ëmën ë tɔ̈u ku pïïr Gäräŋdït wään ka ye wok en, ë nyan adhiɔɔk abën akur bï cɔɔl thïn, kë cie cɔɔr ë wɛ̈ɛ̈tke, ë ŋiëc cieŋde. Ŋic cieŋ de Gäräŋ de wïc wek baai, wään ë nyɛ wo thiëŋ ë Gäräŋ be looi, aloiku ke mïthken cï lɔ bɛ̈ɛ̈i yic, ë ma yen ëtök, ŋa kën thiëëk ë jɔ lɔ thiëëk ëmɛn ye cök, ke ke cï thiëëk ka lɔ bɛ̈ɛ̈i ken yic. Dek raan liu en ë baai, ë ŋic cieŋde. Kaam de kënë pathöude, acïn ke ye wën akur. Wɛ̈t ka kur, aake jɔ thök thök ë bul, ë pan thiëëu wään, man ë jɔ Gäräŋdït ë jɔ ke guur man. Wɛ̈t ka kur aake dhorou. Ku lööm Gäräŋ ke ye wënde ka ya wën ë bɛ̈t. Ke wën yan lueel aka ku luɛɛl ë Gäräŋ, adäŋ bï cieŋde ka cie bï cieŋde Ayual, acual Ayual, adhal cï ka wën ë ka lueel ke ye raan Nhialic lar ago bac pïïr. Acï tɔ̈ kën, acï tɔ̈ ke Gäräŋ. Ke wën yan lueel aka ku luɛɛl. Gäräŋ acie Ayual. Man abï kɔc acï dhaman aca bär ëdï gïn tök, ee kërë thuk wël juëc abä ke jɔ ba lueel ëkööl ciëën. Acï kɔc tɛ̈n rin ë wun ku wau Jɔn dït lajik. Amin. Ayen akët kë bï lɛ̈k yïn cuk leec. Ɛn ë kɔɔr. Ë Nhialic pïïr. Në tuŋ kun thok ëbɛ̈n, ku ya maktam de bishop, ku maktam de kɔc dït ka hukuma, ba ŋic Honorable Atem Gäräŋ Kuec, Honorable Duna Cuek Lual, Honorable Jikuny Makuën, kɔc kɔ̈k aa kuɔi ke, ku jɔ aa Gäräŋ Deŋ aa kɔ̈k. Wek cuk leec, wek cuk loor në rin ke Bɛ̈nydït. Ku ba lɔ në jamdï yic, ke luɔi de ye köölë, ee tɔ̈ ke Nhialic. Ku na cï kɔc bɛ̈n ë jiëëm ë kɔc, ke wo kɔc jiëëm keek në ye köölë, ɛn ë cɔl Gäräŋ Adun Anyaar, në bɛ̈n can bɛ̈n tënë, ku wo kɔc ke Adhiɔ̈ɔ̈k, ku na Adhiɔ̈ɔ̈k yic ku wo ye röt diɔ̈ɔ̈r. Nyan thiin yen ë nyan cï wo bɛ̈n, nyan Kaida, ee nyan Jɔŋ na Yɔ̈ɔ̈k. Yen ke tiŋ thiin de babada. Ayeku cɔɔi babada, acïku cɔɔi walë. Because raan cï dït, ee ya wuurdun wedhie wek kɔc tɔ̈ në ye thaar. Në ye jam yic, ë ka cïn kë juëc ye ke lueel, ee ya duɔ̈t ë piɔ̈u të nɔŋ kɔc ke cï ke bɛ̈n në ye thaar. Ee wo kɔc ke wo dëŋ Nyandeŋ, wo ka dëŋ duɔ̈t ë piɔ̈u. Na wek kɔc ëbɛ̈n, ee kë ba wo bɛ̈n jam, në cieŋ bï wek paan në cieŋ, yen kë cï wo bɛ̈n tën. Ku ba lɔ lɔŋ Deŋ Gäräŋ Thuc, ke yïn Deŋ, baba Duk acï ŋic thou, yen ke ya thon piɛth ëkën. Ën acï raan thou ke raan dït acï baai keer. Ke yïn raan cï döŋ, yïn ke baai, yïn ke jɔ liëth thon. Në ye thaar, ke kɔc tɔ̈ në yïn acuk ke piŋ. Cieŋ wo wään ë week, agut cie thaar. Aŋot ke cïn adiɛɛr, ke wään ye wu looi, aŋot ke buk liɛɛr yök. Ku wok aya, wo kɔc baai tën. Të mi Jɔŋ Ayɔm atɔ̈ tën, yen ke thundu. Wään gɛm Jɔŋ Ayɔm, gɛm ë nïn nya, ee paan ë cɔl Abon. Ku ye manë acïn mony dït bɛ thiëëk. Na ye wään cakë wo piɔ̈ɔ̈c, ku cakë wo leec, ke Nyandeŋ ke jɔk acuk bɛ̈n yen ayuäär, ku acuk bɛ̈n yen nyuak. Ke Gäräŋ dït cï a raan dït. Ee kë cɔl cieŋ, yen ke kë tɔ̈ wo thïn agut cie thaar. Yïn Nyandeŋ jɔk, paandun aka, wään tɔ̈ Gäräŋ dït, aye monydu ku ka ye wën kuui, yïn cï rɔt rɛɛk piny wën ë yen, ke wek kɔc cieŋ baai. Në ye mɛɛn, Deŋ Gäräŋ Thuc ka, ku kɔc ke paan ë Deŋ Gäräŋ, kɔc ke paan ë Gäräŋ Thuc ke ka, ku Ayuään aka, na cuk bɛ̈n ë ye köölë, ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th ku tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ke wo dhiac ke wo läŋ, bï Nhialic bï luɔide looi. Në ye thaar kɛ̈ɛ̈c an, ke wën ke lɔ̈ŋ acie juëc. Kuanda cï bɛ̈n, ku wei cin thaar, ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th wën cï ke wo yen kɔc kerou. Na cï guɔ lueel ke raan tök, ke ka cï të lui yen akɔn ë cï wan. Ku wek cä ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ɛn acï bï jam arëët, ku kënë ca jam. Lakin piny acï cuɔl, ye ye ya tök, ye acie ya rou. Gäräŋdït, ye kä wën ye lueel, anɔŋ acieŋde, acieŋ piɛthde. Ku kɔc juëc anɔŋ acieŋ piɛthde. Acieŋ piɛth ë wuɔ̈c, nɔŋ raan lëu bï naŋ acieŋ piɛth ë wuɔ̈c, ka acieŋ piɛth ë raandë, ku yen ëmën ye ke kɔc piɛth kedhie. Wëndïïtde, ye thiëëk ke la wook, ënë cɔl Akɔc. Athiëëk, Acol, acie thiaak. Aɣɔn aye kuanda Ajääŋ, ku wɔ nɔŋ Ajääŋ, ka cuk bɛ̈n lɛ̈k Acol, ku lueel, ku yïn cɔl Acol Ajääŋ. Ku yen ë dhiën cɔl paanda Akɔc, tɔ̈u Ajääŋ atɔ̈u, Ajääŋ ë yen nɔŋ rin ke wuurë, atɔ̈u ya dɛ̈t. Käk aa röt bɛ looi, monyde. Cï du ciëk acï bɛ̈n deet, cïn ë thaar ë ŋɛk cïn bɛ̈n acïn ë luɔi yen. Nyin Akɔc kën bɛ̈n ɣɔ̈ɔ̈r në ŋö Deŋ Green atɔ̈u. Cïn të cuk bɛ̈n tïŋ ke ɣɔ̈ɔ̈r, wek ke tɛ̈n ë Gäräŋdït. Kënë tïŋ, Deŋ yen cï bɛ̈n rëër kënë yen, monyde nyanda ya dɛ̈t. Ŋö yen, paanda Cueek, ku wook, wo Padöör, nɔm paan Lual, paan de Luur, wo ye tök. Wo wek cɔc thoi cï man tɔ̈u röt yɔ̈ɔ̈r, cï nɔm tɔ̈u piööluc ku dhiän dït kɔ̈k cï man ë kɔc kɔc ya dhiɔ̈ɔ̈k. So, ajäŋdan ë wo man nhïïm, yek yök, ciëër tëtï, nɔmba dhoŋuan ke yä Col, kën Ajɔk, kën atɔ̈u. Kë ka ba lueel, Gäräŋdït, Jiëëŋ, kë cï ke we lueel bishop, Bishop Manyɔŋ Biaar, yen Jiëëŋ, aŋic Nhialic wën thɛɛr, aca kɔn jam yuɔn, wën ë muɔny kawaja. Cuk kɔn lueel ke kawaja nɔŋ wɛ̈tdɛn ë ke dɔc lueel, kɔc ye kɔc Africa, ye ke pagan, pagan, pagan. Wala wec wo dhäŋ wek, wo cie pagan. Wek Nhialic aa bɛ̈n jɔ ŋic në Bible yic të bï we luɛɛl. Ku wo wën thɛɛr, wo ŋic Nhialic, ke wo kën bɛ̈n luɛɛl. Arinke atɔ̈u lɔ wook, aye cɔl ë Deŋ, ku acɔl Nhialic. Ba wo cï Judai, ke wëc wo Judai ë dɛ̈t. Raan ë ɣɔn wo cï bɛ̈n jam, na maar ë looi ku Makerere, ke ya raan ë Bible translation, ca ke bɛ̈n tiaam ke kawajat. Ba kɔc juëc kuɔ, ai Nhialic acï ke gam wën thɛɛr, na jɔ Bible bɛ bɛ̈n miäk, ke Bible ajɔ rɔt bɛ̈n looi ke cï man de Baptist. Kë tɔ̈u kenë wook, ee Nhialic yen ka yok ë lööm ke mec, yen ka ye jɔk bei. Yen ka ye na tïŋ raan wään, ku cï raan cï duɔɔt arëët cï mam, ke ka lueel Nhialic amec, ë ka go jɔk ago rɔt. Kënë acï rɔt ë nyuɔɔth na adï ke yen ke wo kuc Nhialic. Ba wecin adiɛɛr, lɔ de Gäräŋdït paannhial bï lɔ tɔ̈u ë cin cuëëc de Nhialic. Ku mïthkɛn cï ke kueŋ, cï döŋ, ke ka ye kɔc, aa kɔc ë mashallah, ku aa kɔc ke cieŋ, ku abï Nhialic ke thieei. So, wɛ̈t ë ka ba lueel, në lɔ̈ŋ yic ëbën, kɔc, dhiënë, ee dhiën piɛth, ku ye wun ë cɔl Ayuäl, ee wun piɛth, ku nyuak ëbën apiɛth, ku kɔc kedhie ka piɛth. Të thiin ë ŋɛk lɔ kɔ̈th, acïn ë bɛ ya yen, ee ke ke ye raan aa raan. Kënë ke ka wä lueel rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek ca ke muɔ̈th, ayï thöny në Nhialic ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na liu wo tën, wo ka jiëm ë kek, wo ka jiëm ë kek, wo paanda la ku paanda kɔc. Wo ye tök. Ke bï bɛ lueel, kɔc ë gɛn ke thuc kedhie, acï döŋ piny nɔm, ke ka cï ke kɔc ke kuëër, bï ke bɛ duut piɔ̈ɔ̈th. Këdiɛ̈n bän jam, ë Deŋ Green, kɔc cï döŋ yen, abï ke mai, many wään, mai ë wun keek, bïk lɔ tueŋ, bï ke mai ya. Gäräŋdït acï lɔ̈ŋde luɔi, ku ka jɔ jäl piny nɔm ëkööl. Jɔ tïŋ köölë, köölë jiëlë, ye kï këde ŋa dïŋ, ku akɔn ka ye luɛl wäär. Cie raan cï nhiëër cath, cï nɔc cin cuëc de Nhialic, ye köölë ka ya yök aya. Yen ke ya jam de raan cï kɔc luɔ̈i piny nɔm, aye lɔ luɔ̈i paannhial, ee lɔ rëër apiɛth. Man jiël en acïn kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r, cïn kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r ke wut, ku acïn kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r ke ruɛ̈ike. Acïn apiɛth, ka luel ke, acie ka juëc ke bï ke lueel, wo ka dhiau piɔ̈ɔ̈th, wo kɔc cï wääda ke jam, ku ye wën ë malën ë lɔ̈ŋdan, wo ke röt diɔ̈ɔ̈k. Yen ye dhiëth ɛn Green, kë le, ë kɔc kuɔn ke, tïŋ kek apiɛth. Ku ja lueel alë, diäär kek bɛ jam. Ëmɛn yï nyaden, yï cï döŋ, yï cï döŋ ë Deŋ Green. Ku Deŋ Green ka de wun dɛ̈ ë ni ye nɔm wään, ku ni Gäräŋdït nɔm tɛ̈n. Ëmɛn bï ni ëmɛn ë wul, bï wën ku cä juëc, cɔl mat ë mat, ku ka bï de ŋic. Ë ka cieŋ duɔ̈ɔ̈r, në ke looi apiɛth, ku dït yïn cï raan dɛ̈ cï kuc, yïn yï ca wɛɛc, yïn abï ya wën tök, ku deŋ tɛ̈n, ŋɛɛu paande, ŋɛɛu paande, wek aa wɛ̈ɛ̈r raan lueel, wɛ̈t bï ke kɔc thii kë cieŋ ë wecin, ya kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Amin. Acï kɔc dït ke Nhialic aca ke mɔ̈ɔ̈th arëët rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke akuma ëbën, ku yïn Ayuɛnda yïn ca mɔ̈ɔ̈th ëbën, ku ruɛi cï bɛ̈n thöönë Gäräŋdït, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acïn kë bï lueel yïn Deŋ Green. Raan ku cï wun kɔc piɔ̈ɔ̈th, acï piɔ̈ɔ̈th, amal yï cï ba liëër riɛm ë riɛm kë cï kë la ke yï kuc kë looi. Lon ë ka ca tïŋ, akuc cï wɛ̈t ë kɔckun, atɔ̈u piööcë, piööc de cieŋ. Ye kë bï liëër lɛ̈k Ayuɛn, abaŋ yï liëër lueel. Ye kë bï lueel paandu, agut cï bɛ̈i ke wɛ̈t ë kɔckun, acïn dɛ̈ raan ke lueel ë ye kënë yic. Yïn Deŋ yïn raan ku Gäräŋ de Thuc, rɛ̈t baŋde ka ŋot ke ɣer agut cï ëmɛn. Kënë ka acï dak wei ku lueel ë luaŋdï ka dhil ë bï. Wään, ayen tik ë ye lööm tïŋ wään cï jɔl ë ke report. Lueel ë luaŋdït de Gäräŋ de Thuc kakën. Ë kënë Gäräŋ de Thuc abï Nhialic tääu të lɔ yum, bï lɔ tääu të lɔ jik, can acï kuande, acï guëër ëmɛn, aka raak acï be tɔ̈u ke na ke ye raan, na ke ben ë kuc. Go atɛ̈ɛ̈u wään tɛ̈ɛ̈u ye piny, agut cï man ye ben wɛ̈t ë lueel ëmɛn, acïn kë la ke luɛɛl ë ye köölë, aya lueel, Gäräŋ de Thuc, tääu të lɔ yum yïn Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek cak muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen apiɛth arëët wek, wek kɔc guɔ, lɛ̈n kɔc guɔ, kɔc cïn raan dït ku ka cïn miɛt. Ku wär rin acï tök, ku yen ka ke ya tök piny, ca bɛ̈ɛ̈i bï ke ke jäl dït, ke ka lëu bï ke ya jam kɔ̈u, ke cie wook, cï man tɔ̈u wook. Ee yen apiɛth arëët, paan ë Gäräŋ Thuc ee paan lajik. Jɔn Deŋ Gäräŋ Thuc acï däär acï dɔc dɔm ɣɔn, ke ŋot ke koor ke ye mit. Dhaman ɣɔn yen jiën man ë Deŋ nyin. Go lɔ yï däär yic apiɛth, cie raan Deŋ kënë alë ke lueel ye guöp. Ke kë ba lueel ëmɛndɛn, go ya jɔk, ku ma yen. Aya lueel amätkë wecin, ku mätkë röt Deŋ Green, can wek ka ye kɔc kor. Wek ye kɔc kor, ku wek tɔ̈ wään, ke wek kën ciɛɛŋ de pïïr ye luɔidï, akën kë dëëric. Ku wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈t yen ca thɔ̈n week. Number two, riɛm ba lueel, ee yen yïn Nyandeŋ, ke kɔc tɔ̈u thon ë Gäräŋdït ë ye kööl, ke ka ye kɔc cï kɔc ɣɔn ë ke gɛm ke yïn. Gäräŋdït atɔ̈ wään ke cïn maya. Ku lith ba duɔi ye bɛ̈ɛ̈i bï adeŋ ye yiëk yïn, ku adeŋ ye yiën Gäräŋdït. Ku kë wën cï Gäräŋdït a yiën yïn, yïn ë raan le jɔt ku yïn yïn. Ku man ɛn acï liu në ye kuun, aye miäk ku le liu ka ba luel kar ayɔŋ ye liu, ku adeŋ kë ye Gäräŋdït bɛ̈ɛ̈i cï lɔ guɔ lɔ. Apiɛth arëët yïn nyande, paandun ee paan acïk, paan ë Jɔŋ Ayɔm. Muk thuɔɔl ë ya duɔ̈n ɣɔn yen thɛm yïn, yen dhiac kï tɔ̈ acïn tiŋ dït dɛ̈t ca yök piny paan ë wäär. Aye yïn, bɔ̈ yök mïth ke Gäräŋ Thuc, cïn mɛn cï yïn cuëëc, ku ka cïn mɛn cï yïn lac. Yïn akëër, yïn ba leec, cän yïn ka bɔ̈ nyanden cuk, ku yïn kï röör looi ku lueel wɛ̈t thii raan ɣɛn monydiën aba dɔm. Yïn cï kuɔ̈c piny ë paan. Akëër, dhiac kï kääc agut cï lɔ tueŋ de pïïr. Cän ariöu aye Nhialic aye tääu tik cin. Ɣɛn acïn këdït ba lueel. Wek we wun dal adiɔp. Ɣɔn kɛn wek nyanden wok ke yic kueth kueth. Ayeku lueel kara mony dïïtë. Yɔŋ ye yen nya. Cän an ë jɔl we Gäräŋ Thuc. Lakin acï bɛ piath. Paan ë cɔl Ayual ë paan rin ë jɔt. Tɔ̈u ya baar, tɔ̈u ye mɛn liɔp, ka cïn dït tïït lɔŋ yïn. Yen nyanden atɔ̈u cieŋ piɛth yic. Man cï Gäräŋ dït ë ca wään, acie Gäräŋ dït en muk en wään, ee ke mïth ke Gäräŋ de Thuc ke ka ke muk en. Ayen, an cï bï ɣet arït jam ya bï kɔc tɛ̈n rin ke wun wɔ Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen a wun ku wä ke Jɔŋdït Lajik. An cï thöc dɔ̈k ku mɔc ca mɔ̈ɔ̈th rin de Nhialic. Ku wut Ayuɔn aca mɔ̈ɔ̈th arëët. An cï diäär aca ke mɔ̈ɔ̈th. Kë kɛ̈ɛ̈c wo ye köölë ye thon de Gäräŋ Thuc. Ku raan ë cɔl Gäräŋ Thuc wo ka ye kɔc wään ye tiit, ke ye cɔl Pathial. Arëk ya tëny Nhialic nɔŋ en, en Gäräŋ dït raan cï wo luɔi luai en ke luaŋ ye wo tiit thïn. Wek ke kɔc wään tɔ̈u Juba ku kɔc wään tɔ̈ baai, ë paan ë Gäräŋ Thuc en ka ye wo deŋ guum ëkööl ë wo tiit. Ë ya lec Gäräŋ dït ë ke cï looi. Ye köölë, ku cï Gäräŋ dït bɛ thou ke ke riääk de baai en ka cɔl bɛ thou Juba ku ke rïc thou luaŋde, ke rïc ku tɔ̈u luaŋde. Ku na tɔ̈u ë kööl ku cï piny dɔ riääk ke ke piny de Junub ëbɛ̈n acïn piny ë cïn tiɔm piɛth, tiɔm yen ë raan jɔ thiɔ̈k thïn. Ee kë ba lueel ë köölë yïn Deŋ Green yïn ka ba lɛ̈k wɛ̈t. Ëkööl yïn cï kɔn lɔ baai, ke yïn raan kɔɔr ba Ayual lɔ muk, ku ba Nyuak muk, ku ba Tui muk. Na cï Gäräŋ dït lëu ë köölë, ke dït yï pɔ̈n gɔl cï kë cɔ gɔl. Aya lueel aluɔi ye kualë, luɔi ye kualë, yïn tɔ̈ wël wɛ̈t kɔckun. Ku kɔc ba ke jɔ lɛ̈k aa ye kɔc thii kor. Acie raan koor en ë mär röt, ee raan dït en aye mär röt, wek wäthii. Wek kɔc thii tɔ̈ wut, raan ë mär röt ee raan dït. Ke we mär ke röt Deŋ. Deŋ en ka ŋic ka tɔ̈u ë diëër ke wuur, ku en ka ŋic ka tɔ̈u ë diäär kuur. Ku yen ka bï wek aa luɔ̈i ke kɔɔr bäk ke looi agut paan Gäräŋ Thuc lɔ tueŋ. Kë lë ba thɔ̈l wek ke lɔ tueŋ, ku wek paan Gäräŋ Thuc. Ku Deŋ Green acï raan dhal leec, aŋic kë looi. Ku na ŋic raan kë looi, ke cï raan ë bɛ dït lueel arɛ̈ɛ̈c cï nyɔŋ wël ë kënë. Wek läŋkë ka rëët wek ke kɔc thii, ku wek läŋkë wek diäär, bï raan cï bɛ dït jam arɛ̈ɛ̈c an cï nyɔŋ. Wek ë lui ke wään ë Deŋ Green ke Gäräŋ tɔ̈u. Ku kööl aya lueel ë Deŋ, acï muthulia ë Gäräŋ, ku muthulia de, acï ke jɔ dɔm ë ye köölë. Yen yïn Deŋ, jɔk ke dɔm acak ke thɔ̈l yïn aya dɛ̈t bï ke tɔ̈u yïn. Ku yïn Akulom cï bɛ̈n tënë ye köölë, läŋkë paan ë Gäräŋ Thuc, acan bï Deŋ riɛl cï man wäär yïn Gäräŋ. Ago Deŋ ke ye luɔ̈i kɔc kɔ̈k ë kööldɛ. Ku Nhialic ee tɔ̈ kenë kɔc. Ana cɔɔl ku Nhialic wodhie ku cuk piɔ̈ɔ̈th mat, ke paan ë Gäräŋ Thuc abï Deŋ athiɛɛi agut kööl ciëën cï kë cï Gäräŋ looi. Wek cak ke leec. Shukran. Ril ke Bɛ̈nydït. Ril ke Bɛ̈nydït. Ril ke Bɛ̈nydït. Ke ya Mutha. Jal Yecu. Ku Gäräŋ de Thuc, ee raan dït. Na jɔku lɔ Pawɛl, ku ke tik kɛ̈i kueer yiic. Go lueel bä gam ë, go Gäräŋ lueel bä yï gam adï, go lueel gam an. Go lueel a Gäräŋ, gam tik. Go Gäräŋ nyuc, gokï gɛm dhuk. Ku lueel lɔ ya kɔ̈u ciëën, dɔm akɔ̈u. Dɔm akɔ̈u. Ja dɔm, ja dɔm, ja dam ke nyan, ku Gäräŋ tueŋ. Jɔ dhuk dhiëëth. Go lueel ye ka, ee kakë, ke ka bäk lɔ dhiëëth. Ee tiŋ, ye ka de mïth ke Gäräŋ. Tiŋ Akuëri, ye ka de mïth ke Gäräŋ. Na wën, ya lɔ bɔ̈ gɔl ya. Ja Gäräŋ piŋ ë cï thou, go lueel aya mi lɔ. Jɔŋ ë dɔm akɔ̈u, ya lɔ nyïïn ke thiëër. Acä ba lɔ lɛ̈k wɛ̈t wä lueel Manyɔŋdït ke wën ë buk thiëër aya. Acï ba lɔ lɛ̈k an, ka raan na nyïïn dhiëëth ke thiëër, ku wäät karou, wäät kadiäk. Ë wɛ̈të, ee yï thiëëk de Gäräŋ. Tiŋë, ye ŋa de ŋic ë nhial wën, ye ŋa ye Nhialic dɛɛm ɣɔn, ye ŋa cïn ke mïth ke bɛ dhiëëth? Yen ke ya Mutha, yen ka bä ya Kuɔl Yäär, acïn dɛ̈t ë diëëc. Cïn dɛ̈t ë diëëc wut ëtɛ̈n. Ë Matha wok Gäräŋ ke Thuc. Na wä yïk luak, ke luɛl ë Gäräŋ da, yöŋ yï luak yïk. Ku Ramol ë rɛɛc lɔ. Go lueel yen, abï ya diaak gɔ̈ɔ̈r, ku lɔ lo. Go lueel, ku wëde ku thuɔɔu tɔŋ, thuɔɔu tɔŋ acuk wëde. Luaak. Yen ke kööl ë ya Mutha. Na ca ye lɛ̈k Deŋ Gïrïïr wään, ku luɛɛl ya määth we wuur, ke cï ke bä lim ë wëu. Ku ya määth we wuur, rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc dït akuma rɛ̈ɛ̈r ë ye wën tui, aca ke muɔ̈th, aca na ye ke lueel wël, wël rou rou gol, ku yen acuk ke bï cɔɔl aka ya lueel akɔc dït akuma. Ku jɔl akɔc dït ke wɛ̈t ë Nhialic ŋɛɛr, Dhekaria ke bï cïmda. Ɛn, an cɔl yïn ë jɔ jam ayek atëm. Ɛn an cï tääu kulë ë bï cïk, ke ya lɛc rïtda. Aman ɛn, an ë jam, ke ya ŋic nööm ke wɛ̈t ë Nhialic. Can ba cie lɔ wën cak piŋ wën ë wɛ̈t ë Nhialic yic, rek acaŋ ke wɛ̈t dɛn juɛl thïn. Aman wo kɔc ke bï niɔp ku jam ke wo thɛny röt ke wïc cï kueen. Kë luɛɛl akï, raan cɔl Gäräŋ de Thuc në jɔk, ë wälë në kuatic. Akun atɔ̈u ku paan cɔl lɔ Bɔ̈lic, ke yäär akun ë thiɔ̈ŋ. Cï bɛ̈n lɔ thou wei, ke wën lueel wën ë wën kënë ake puur ya ke kapot acök ke yï nyin dïïtë. Aɣɔn, lok ku paan cɔl lɔ Bɔ̈lic, ke Nyandeŋ de Jɔŋda Yɔm, ë wo ka cï en bɛ̈n lɔ Kenya, wo cï ke bɛ̈n ke Nyanda Biɔɔk, ke mɔɔc dïït ë paan de Yakuei, mɔɔc dïït paan de Akɔ̈i, ka yuaan yɔ̈k abɔ̈ ke thany piny ë waai ë lɔ. Yan yï dun acueek bï ke tɔ̈u tënë Bɛ̈nydït. Acï ke lueel ke kuɔn ë Manyaŋ yök week, ë tënë ka ye kɔc yen yak muk ke lɔu lɔn ka ke guan ke ŋuan. Ku week, yak ɣɔc ë mac. Ku yak ke miɔu acal acï kën cɔl tɛ̈ɛ̈n nu mɔ̈u cï man acal ë wun ë tim cin ke ke. Ë wun ë tim kɔc cin nyan ë dɛ̈t cï cä kɔ̈u. Awɔn ë lueel ëmën ke Deŋ Gïrïïr, wën cï man ake cï lɔ lëk. Ka tɔ̈u ke wël ke la kɔc ke nyin pɛl ku nyan kënë cɔl Akëër ku jɔ ya lɛɛr bɛ tɔ̈u ciëën ku ke wɛ̈t thii ke yï jɔk. Yen ë Deŋ na cï ke tɔ̈i dɔɔc gɔl ë ka cak gäk rin, yï daal ë dɔɔc gɔl ë tɔ̈u jiëc. Go Nyandeŋ de Jɔŋda Yɔm, go keny. Ku yen ë Deŋ, wat ke kï cua yen, kou, aye cɔl Adäl Adun ë Wac, wën ë ŋɛɛr akï kën cɔl Wanyde, de Gäräŋ thïn. Amadɛl yen ë ku cɔɔl ë man ë Palɛɛr. Agut bï ya naan yak ya, ë nyan wun luel ë nyanda kon ë bur ke nyanda da dhiën käi. Acal adë kë cï kë päl wën ɣɔn yak në diŋ alueel wek bï röt aa thiaak. Man wo paan de yak, ku paan de alääu, ku paan de akɔ̈i, wo röt thiaak, wo röt thiaak, wo kuan tök, wo kaai wut, wɛl luɛɛl akï, acïn kë bä lɛ̈k Deŋ Gïrïïr. Nyandeŋ de Jɔk, acuk bɛ thiaak, ku ke ye Deŋ en ka looi yen. Raan cï yï däär alëu, acie bɛ lɛ̈k wɛ̈tden, ku ɣɛn ka cak gäk rin ëmɛn, ka go gɔl ë paanda kɔc, ale lɛɛr ë paanda yak, ke paanda la yï la yuaan, ale yen tïc. Raan ë raan cï yï däär alëu. Aman acïn kë lëu ba lueel ë yeguɔ̈p. Këdï ë ba luɛɛl akï ke ya le löŋ ënɛ, acï tääu ke ya le rïtda. Ade ka ba ke nyaai ka ke Jiëëŋ ka ye ke maar ë ke tɔ̈i, të cï thok bɛ̈n. Gäräŋ de Dut Jaar awïc jam, alueel ënë ye mɔc dït acie bɛ thiëëk. Bɔn Manyɔk akï kënë man, ë nïm ë röth ëtëm, akï kënë amuk ayuan. Raan ë cɔl Thɔn de Diŋ de Duɔ̈t man, ë nïm ë röth ëtëm, ku ka muk ayuan, aya kë jam, aya ka piŋ jɔ̈ɔ̈k. Dut jɔ jɔ̈ɔ̈r ë man ye ke tɔ̈c ë nyïïn cök, acan apiŋ en ë mɔc dït acie bɛ thiëëk, ke ka lɔ ku tɔ̈c ke nyan cök, ku cï kɔc dït bɛ thiëëk. Amadɛl week, ku Kënë ka luɛɛl cï man yïn yïn Gäräŋ de Dut, ku wac aye cɔl Amɔ̈n de Bun Daguëër, ë ke tiŋ dïït ë wuk, ku jɔl bɛ thiaak. Jɔ mɔ̈u bɛ thiaak, aman yïn ka kääc ë kë tɔ̈i mɔ̈mɔ̈n. Aman ëë, paan ë Gäräŋ de Tuc, paan ë Gäräŋ de Tuc de jɔk, abï ya kɔc ke Nhialic, agut cï kun dɛ̈t ë paan de Tuc de jɔŋda Jäŋ, jɔŋ paanda Jäŋda kɔc. Week, Gäräŋ de Tuc de jɔk, alɛɛr cie kööl acï luui Nhialic, ee raan jɔt të cï raan jɔ luui, aman cï le lɛɛr ë mïthke, ai döŋ ë piny nɔm ku ka bï lieel rëër, agut en cï kööl tök cï ke wïc cï kueel an, kɔc pɛ̈l ë rin ke Bɛ̈nydït. Wo Kërthiano wodhie, mën gɔl en en bishop, ku jɔl a kɔc wën lueel akuc akuma. Ëkööl wo läŋ, wo Kërthiano wodhie, we ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Në ye köölë, ke Gäräŋdït ë raan thiëëk yic arëët. Thiëëk yic ka cie kënë man ke ke thɛɛr. Aka le raan gäk, ka cï raan cï thok kɔ̈th në yen, ku ka cï jɔ tïŋ cieŋ de mïthke, ë thiëëk de Gäräŋdït kakë. Wän, ye thiëëk yen kɔc aake cï bɛ̈n ëbɛ̈n. We paan Gäräŋ Thuc, raan wään dhiau, ku raan be dhiau ëköölë, duɔ̈kkë be dhiau. Kë cɔl thou ke lɔ de kënë. Thou acï thon ë raan cï dït, ku thon ë raan koor. Ë ka cɔl wëi, kë riääk ke guɔ̈p. Ku ka cɔl wëi ka cie riääk, ala muk Nhialic ke lɔ miɛɛu, ku kam mutalatin, ale bï lɔ ya. Aca la cie riääk. Ë guɔ̈p ke riääk. Köölë, wën wo tïŋ Nyandeŋ, Nyandeŋ jɔŋ Ayɔm. We paan Ayɔm, we ca yuäär acäkë luɔi. Raan ë kɔŋ la paan Ayɔm aya ler Maluil. Ye ka de mïth ke ka ler Maluil, Maluil ku Thɔn ku jɔl a nyïïr atɔ̈u. Na kööl wään bï Gäräŋ Thuc lɔ, ke wo ka jöör ɣɔn lɔ. Wo ke jöör ë thaar, wo ke kën guɔ cï yï Gäräŋdït. Awo ka ke luel awo jöör. Aɣɔn dïl awënë, ë ɣɔn jɔt muɔi dït ayuan jɛ en cak ku koor acie koor, koor ë Deŋ Col ë tuɛny të cɔl Abɔni. So na wën tïŋ Nyandeŋ ka cuk bɛ lɔ yic, acie adhiɔp de Gäräŋ de Thuc ka ye lueel ɣɔn cɔl ke yen ë meth, ka cï kiir. So ayï Nyandeŋ dït, kɔc thii ku, yïn ka dɔ̈k yïn yär akun ë thiɔ̈u, yïn bï dhiac yic tɔ̈u tënë acïn kë bï waar. De këdït, adhiac ke tɔ̈u tëdɛɛnë, yen ke Gäräŋ de Thuc. Ye ke tanda kɔc, raan cɔl Thuc de jɔk ke raan cï ŋic dhiëth. Ciɛk de kɔc ke, ee raan cak raan piɛth arëët. Ala tïŋ paanda kɔc dï, na wään bä kɔc ëbɛ̈n, ku ye ke paan ë Gäräŋ raan de ke nuɔɔr tök. Ciɛŋkë waya, Nhialic abï we kony, ke we ayual wën kɔc ka tek. Na cï yaŋ në Mayel ku cï jam, ku Majöŋ Däu acï jam wën nyin da nyaŋ, ke kën ka jɔ ya nɔŋ raan aciɛɛth, ku raan dï wëë, ke ka jɔ dɛŋ nyin, ka cï bɛ nyin da. Jam ënë ke kɔc kɛ̈ɛ̈r. Aye kɔc ke lueel mën ade këde kɔc lui kɔc, bïk kɔc dominated acï tɔ̈u. So ayï Deŋ Koor, yïn ka cuk yiën nyin, ku la ca jɔ gäm ɛn, ke ka ca rɛɛc ke këda. Rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc dït ka ke Nhialic, ŋɛk bï dït ke, ku jɔl a kɔc dït ka akuma, ŋɛk bä rɔ̈m gön, atïm Gäräŋ Deŋ Kuek, ŋɛk keek, ku jɔl a kɔc ye caap da yuany, ku jɔl a Kërthiano kedhie, we ya mɔ̈ɔ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Jam acie dït na nu kan ë thuɔɔu, wään thou Gäräŋdït, yen acï jal piny ë madhika de Nhialic, ku yen ye köölë, wo ben thök ë madhika Nhialic, kën aye nyic gam atɔ̈u, ku Kërthiano, yen ke diɛɛr luɔi yen kënë, aye tääu piny në wɛ̈t Nhialic ënɔŋ, na miäk ke gur ënɔŋ. Ke wo cï jam arëët, yen Gäräŋdït, yen akïn kɔŋ aa raandït, acie raandït, ë meth yen. Ee thuɔɔu ŋac bɛ nɔŋ en wiën ë meth. acie raan dït. Ka ke lueel, kë dhiu nɔŋ yen ëmɛn, adï jɔl yen thon Gäräŋ dït. Na nu kï raan cï Gäräŋ dït, mïth ke ka ŋic tuɔl. Ee raan wën jɔ rëër mïth ke yiic, ku jɔ mïth ke tïŋ të looi ke käŋ thïn, ku jɔ cam ke rɛ̈ɛ̈r, kënë man ë ka dhiu nɔŋ Gäräŋ dït. Na nu, akua jɔ cath wën cï wek piŋ, ku ade wën acak piŋ wën, ee raan 40, mïth ke mïthke, ku mïth aduike, ee kɔc ke 17. Man na raanë, na tɔ̈ Nhialic wään, ka jɔl Nhialic pan, acam yök ë cɛɛth pande, ku yök ë tïŋ pande, ku mïth ke mïth ke bï ke cak yen. Ee kënë wään, ye ke dhiu nɔŋ Gäräŋ dït. Ku acie man arëk këde këdɛn be looi, nɔn de ë thök, ee jiëëm ë ka yï döŋ. Na kɔɔr raan cï baar, ke tïŋ thiindɛn ka cï baar. Na nu, wään aye leem ruɛɛi ke kedhie, aye leem, ku kë thiindɛn ee leem, ane yïn mïth thii kɛɛnkë. Raan kënë ke raan cï baar, aye nïn nyan leem, aye lueel aye dut piɔ̈u. Mïthku ka tɔ̈ ke cï ka tɔ̈ thïn ke yï leem, atɔ̈ ke mïthku. Na ye lɔ̈ŋ de idara ka cïn kë lueel, acï paande wään ke ceŋ apiɛth. Awär atɔ̈ në ya. Yen Gäräŋ dït aya, ë pïïrde yic, acïn raan cï ŋa tɛ̈n këde yen. Akuc mïth ke wään, raan riëëu paande, ee raan cɔl kɔc ka riëëu. Akɔc cï bɛ thou run wään, ku acïn raan de ŋic kënë raan. Amïth ke kënë ke thuc, ë pïïrde yic, acïn ŋic kënë kënë kɔc. Ye ke cɔɔk de dhil cɔl paan akɔc, acie dhil de ŋic kënë kënë raan. Paandït wään cɔl Pathian ëbën, ye ka tɔ̈ yuan thïn ëbën, ku yen acï tek ë nhiɛɛr piɔ̈u. Ake cï man, akënë acie kɔc de ŋic kënë raan. Ye ke rëërden ake cï man dɛn rɔ̈ɔ̈k acä ke tïŋ. Aa ke nïm kut ë tök, cï rëërdɛn athɛn ë rëër ke. Akɔc ka, akɔc kë, ee ke cath Nhialic. Yen Nhialic kënë wek kuan akɔc. Nhialic abï tɔ̈ kënë wek, ku ka wek jɔ piɔ̈ɔ̈th guöp. Awär atɔ̈ në ya. Në jamdï, ke ka cï bï bɛ̈n athïn. Yen jam apiɛth, na nu wën ke nɔ̈k, acïn kɛ̈c ke lueel thïn, acie tëde thiɛɛr kënë. Ee tëde nɔ̈k. Ku wɛ̈ɛ̈t töŋ arëk ke jam lueel, Ɣɔnɔ̈r ɣɔn, Ɣɔnɔ̈r ɣɔn atïm Gäräŋ. Yen wën, Ɣɔnɔ̈r ɣɔn dun acueek, wek ke idara. Yen jak idara bɛ tääu kënï, bäny ke baai ka yɔ̈ŋ keek. Ayɔ̈ŋ ke bäny ke baai dɛ̈t kɔc, kɔc tök rɔ̈ɔ̈k, wec bɛ̈i rɔ̈ɔ̈k, wec bɛ̈i rɔ̈ɔ̈k wedhie. Idara de ke thok ke thïn. Kënë jak bɛ tääu në kɔc nïïm. Wo ye ke jɔ jam, anëŋ kɔc kɔ̈k jɔ bɛn ye jam, kɔc rɛ̈k ke mafurut buk jam wecök. Bɛn kɔc ya rin ke wun wa jɔl rɛc. Kɔc ke Nhialic, Honorable Deŋ Dau, Atëm Gäräŋ, kɔc cï guëër wedhie, we cak muɔ̈th rin ke Nhialic. An, dït aŋic ŋic, because Col Dau acï jam, Yaŋ në Mayɔm acï jam, ku bï guɔ bɛ ya ɣɛn, ka bï kek aa mashakil ëbɛ̈n. So, yen aya kɔɔr bɛ cïn bï ya, bï bɛ shifted, bï lɛ̈ɛ̈t ë pei. Deŋ de Gäräŋ de Thuc, ku paan de Gäräŋ de Thuc, de jɔk. Kë cï wo cɔ bɔ̈ tënë wodhie, an, bï dï woi wo kɔc cuɔɔi, kë cï wo cɔ bɔ̈ tënë wodhie, ke ye loss of your beloved father, ŋe kë cɔ wok cɔ bɔ̈. Wuur ye dhuk, nyin jäl, ŋe kë cï ke kɔc ke kedhie cɔ guëër. Ku cɔ ja lueel, ee nhiëër nhiɛɛr yïn, ku ke nhiëër nhiɛɛr Gäräŋ de Thuc de jɔk. Yen ka cï kɔc cɔ bɔ̈. Ku të cɔl cerkat të ka mec arëët tïn, and especially të cï bɛ̈n thïn ke të mec. Lakin awën nhiaar yïn ke ka cï ke kɔc ke röt dhiël kedhie. Awɛ̈r, yen ka ka ba lueel. Ee yen, your beloved father, cï nyin jäl, acï raan nhiɛɛr ë thonde, ye raan dït, ye meth. Acie jur, acie yen acak lueel, thon de meth, ku thon de jur arac. Agut cï thon de raan dït aya, acï lɔ thiɔk thiɔk tënë mɛn aka cuk nhiaar. Thiɔk. Ku ka cï raan ye bɛ̈n gam ɛn adekë cïn yen wɔ ke tëdï cï ŋɛk yen jäl. Ka yen, yök, tɔ yök ë muc. Ka yen yïn raan ë cɔl Deŋ Green, kɔc ka cï kɔ̈ɔ̈c yïn, ë piath awuudu, yen ke cï kɔc kääc. Yɛn ë lueel abï dï woi, because kun ke kun ë dhiëëu, ka ye ke jɔ man kï, kun de, ke gɛ̈ɛ̈k lueel man awën jiɛɛm ë, ee ka ke kun de 40 wala ye 90 days. Aye Jiëëŋ ɣɔn, Jiëëŋ ke mut pɛ̈i ke diäk ke cï kɔn lɔ. But acï liääp ëmɛn, ka ye looi ke, aye lööm yï thïn ŋuan ku ke këde Juda, acie këda kën. Ka yen, ë wët juëc luet keek, ke yï weer, yï ŋu, ku many de baai, ku ŋu, ee ka ke kun de, ye kun de bï de 90 wala 40, yen ke kun den kën. Ku kun ke kun de dhiëëu. Ëmɛnë, ka ye ke maan ë thou akï, because acïn kun piɛth en. Ke na cï raandu bɛ̈i, ku jɔ tök, ke cï man wään tök cïn Gäräŋ dït. Ɣɛn ëmɛn ë ya yök acïn kë, acïn awäny cï rɔt looi, lëu bï maan ë thon ë Gäräŋ dït, because ë thou ŋa cï bɛ̈n. Akënë, aka ba löŋ, man adë ke yen, yïn cï wuudu aca tök apiɛth, cï tök ɣɔn kɔ̈k, ku piny ya you were advised, acan ba lɛɛr kë tɔ̈i. Ba lɛɛr paan akïm dït, Juba Teaching Hospital. So Gäräŋ dït, paan de Gäräŋ de Thuc de Jɔk, aya lueel a Gäräŋ dït acï ŋic thou, acï thou, ke cï tök, acïn kë bï bɛ maan. Anɔŋ ɣɔn, kun ɣɔn de kɔc ke paan tɔ̈u wo thïn, paan tɔ̈u wo thïn ëbën. Ku lɔ kɔc tɔŋ, aye raan lueel, kɔɔr ba thou, moot nei, pïïr tiɔp, I mean, thon tiɔp. Thon tiɔp ë kärac arëët. Thon bï, yani, bï yï kën lueel ŋɛk acï cath. Kënë, yen ke thon cie kueec, kë wën ë kɔc tɛɛm röt, ë kɔc tɛɛm thïn, ku nɛ̈k raan. Lakin kë cï kë wën cï rɔt looi rë babadu, acïn të luui yen, ke yen ke thon de thou ë kaken. Yen Gäräŋ dït alueel wën anɔŋ 86 wala 86. 86 years. 86 years ma, Africa tënë, ke e lueel ka cï pïïr raan, ka acï piath. Këde tɔ̈u thïn, Gäräŋ dït acï pïïr, acï jöt, ka cï piŋ. Acï pïïr ka cï käke looi, acï thiëëk ë diëërke ku ka nɔŋ mïthke. Kë piɛth acï pïïr ke ke. Ku ka cï pïïr ŋö? Ke mïthke. Ku yen ke kë dɛ̈t lueel kënë ka ye raan lueel, na, because riɔ̈ɔ̈c, kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ë thou, ke na lɔ raan thou, ke nɔŋ whatever years. Aca ɣet 120, 130, ku thou, ke ka ŋot ke lueel wo kɔ̈k kɔ̈k, ke bï cï Nhialic ë yök ke tɔ̈u, ago pïïr ke mïthke, yes. Ago pïïr ke mïth ke mïthke, yes. Abï pïïr ke mïth ke mïthke. Ë ke tï, ë raan ya cïn bï lueel ë luɛl. But acïn të lui ya wëde. So, thou manë, ë kë lɛɛr rɔt tɛ̈ɛ̈m, ë ke bɛ̈n, ë bɛ̈n, ku na cï raan ɣet 86, aka cï tɔ̈u kenë mïth ke mïthke. Acï de ke raanë, acï cen. Ku ka cï jɔ nhiaar, man adë ke yen të bï wël wɛ̈ɛ̈r, cie yen. So, ke Deŋ Green, masuliyat ka wën ë ke lueel, aa kaku. Yïn wën thɛɛr, yïn kë lɛn masul. Acaŋ kï de ke kɔc bɔ̈, cï man de ya Tem Gäräŋ, cï man de yï Deŋ de Dan de Deŋ, Deŋ de Dan de Deŋ de Malek. Ku Tem de Gäräŋ de Deŋ de Kuek, aye guɔ lueel aka Tem de Gäräŋ de Kuek. Ke abɔ̈, acaŋ bïk yïn, ee yïn ka bï bɛ̈n tïŋ, ku bïk ke kɔc bɛ̈n dhiau yïn, rɛɛc cï rɔt luɔi yïn, ë jän de babadu. Ayen, Nhialic, ë kë cï yen, ke bï jɔ lueel Nhialic, raan cï Gäräŋdït, Dhakaria Gäräŋdït, ë thuny de jɔk. Na nɔŋ të piɛth yïn kɔc ku lɛɛr thïn, ke ka lëu bïn ë la lɛɛr thïn. Ee wɛ̈t tök kënë, kë jël ciëën, anɔŋ raan de Barkadhal aluel acï Nhialic kë tɔ̈ yuk, cï luaŋde yuk, ku yuk tik thïn. Ku jɔ lueel aka ca tiiŋ Nhialic, go lueel cï tiiŋ adï, cï tiiŋ. Adït ke Nhialic, Bishop Zakaria Manyɔŋ Biar, Bishop de Waŋlei Diocese, abun cï bɛ̈n yen man thɛɛr, raan dït akuma, Deputy Minister, yen Dɛŋ Deŋ Malek, Foreign Affairs, Honorable Atem Gäräŋ Deŋ Kuek, Honorable Duna Cuek Lual, Honorable Dana Kol Jurkuc, Honorable Jurkuc de Barec, Dan Waida, Bɛ̈nyda Yuan Community, Aliŋ da Kɔk, Master Gunde, Headship da Yuan, Manyɔŋ Duɔ̈ɔ̈t, kɔc kedhie kɔc tɔ̈u tënë, bäny cï bɛ̈n, wut Ayuan, ruɛ̈i cï bɛ̈n nyïn kenic, diäär, shabab, nyithii, jiëërɛn, kɔc cï bɛ̈n, kɔc cï bɛ̈n kedhie ɣön wääc ke Junub Thudan, cï bɛ̈n ë man thɛɛi, në duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u yic, bï wo bɛ duut piɔ̈u, ke wo family de Zakaria Gäräŋ Thuc, we ca keek leec rin ke Nhialic. Amen. Wek kɔckuɔ, an jɔt rɔt acän ba lɛɛc, ba gäm kɔc, ba gäm week, ë bɛ̈n cä we bɛ̈n, ku duɔ̈ɔ̈r cä we duut piɔ̈u, ke wo paan de Gäräŋ, ku yeku paan de Thuc, ku yeku paan de Akɔ̈i. Ku yok wɔ Yuan, بالنسبة le kɔc cï bɛ̈n ke kɔc ke Tuic ku kɔc ke Junub Thudan. Alɛɛc ŋa jal rɔt acän ba bɛ̈n yiën week. We cï kɔ̈ɔ̈c ë wook arëët, min wään yen jiën baba, ku bï të cït tënë, kɔc aa ye bɛ̈n ke juëc arëët. Ku cie kuunë, kë kën kɔc yïn ke bɔ̈ ke juëc, ee kuun de luɔi kënë. Ku na cie kuun de luɔi, ke kën cï kɔc dhiac ke bɔ̈ wär ke kɔc ke kuën wään ke cï bɛ̈n. Week, we baai, we ca keek leec arëët, në kɔ̈ɔ̈c cä we kɔ̈ɔ̈c ë wook, wo family de Gäräŋ. Yen baba yen ë cï tuany. Kë wën lueel abɛ̈ny da tëm, ë ya leec ke yïn tënë, ke jam apiɛth acïn wɛ̈t cï lëu bï lueel, ku na la tuany dɛn ëbɛ̈n, ke ka thaak kɔc ke raan awën cï tuany. Yen Diktor was advice wook, ke wo family de Gäräŋ. Because yen, ɣɔn ye bï yen ë family, aca bɛ lɛɛr, acän bï luɔi kë cɔl CT scan, bï tïŋ yeŋö tɔ̈ në yenɔm. Na la CT scan ku la looi, ke la yök yen, në tuaany yenɔm ku tuaany ke tuaany de dït. Acï diktor bɛ analyze ku lueel yen yïn dek, tuaany tɔ̈ ke baba dui ke tuaany de dït, ku na cak lɛ Khartoum ku lɛ̈k Indian ke the same acïn wël la yen en, ke tuaany de dït. Yï lɛ bäk tɔ̈u yen ku bäk ya counseling, ku bäk rëër yen ku bï ya thiɔ̈k kakin. Wɔ the same result kënë bɛ̈k jɔt, ku bɛ̈k tuɔ̈i wënde. Wän mäth cɔl jɔk atɔ̈ Australia, ku yen nɔm bï conductor, ka lui paanda akïm paan cɔl Canberra, yen kë tɔ̈ Australia. Nɔm ku be yïk aya kënë kɔc kɔ̈k psychiatric, ku be nyuc ke keek ku bek analyze. Duɔ̈kkë lɔ dhiac ke lëk wɛ̈ɛ̈r cït kënë. Ka tïŋ kɛ̈ɛ̈r yen ke cï ku bä bɛ̈n jɔŋ kɛ̈ɛ̈r yen. Tuaany cï nɔn yenɔm acï ye jɔ cäm. Ee lui ku kɛ̈ɛ̈r bäth glucose. Glucose në ka ye ye wum. Na ye miäk cï bɛ nɛŋ tɛ̈c ke ku cä nɛŋ zaman de cïn bɛ buɔ̈t guɔ̈p arëët. Na cï guɔ̈p bɛ lɔ piny ke wum glucose. Wään bï wëi ke jɔ jiɛn glucose acie bɛ lɔ ye guɔ̈p. Cï bën, akën en bɛ̈n bɛ ya lɔ go ya wum cök, go ya lɔ ye cök. Ku glucose go ya war ye cök. At the lastly, ke ka kën bɛ̈n bɛ ya lɔ këtɛ̈i në ye cök. De yom kun wään ye lɛ̈ŋ mïth ke con de kura yuään. Acï bɛ̈n gääu, because yen ke yom cï glucose jɔn jai bï lɔ në ye guöp. Ɛn tïŋ, at the lastly, wek bɛ ruu, ku bɛ ku them, them ku an tïŋ, That was yom al-Sabit. Yom al-Sabit ku yom Lahad, cïn kɔn kuɛ̈n bɛ̈n bɛ lɔ në yeguɔ̈p. Wek acï wëi ke bɛ̈n jɔt jɛl yom al-Isnin. So yen baba, acuku wec, acuku tök, käŋ pɛ̈i ke ŋuan paan akïm. Ku acï tɔ̈u ke wook. Ku kɔc kedhie kɔc cï kuöc ë wook, ke family, kɔc kedhie kɔc ke ruëëc cï kuöc ë wook, wek ca ke dhuɔ̈k alɛɛc, kɔc cä wek kuöc ë wook. Wook wek family de Gäräŋ, ke wek paan de Thuc, ku yok paan de Gäräŋ. Wok ë tɔ̈u wun thɛɛr, ke we tɔ̈u idara tökic. Cïn raan woi thiëëk, ku dhiac ke we lɔ dhuk, ke we loi tök. Wään tɔ̈u Gäräŋ ke tɔ̈u ke wo, wo loi tök ke wo paan de Gäräŋ. Na cï Gäräŋ ku cï jam në ye kööl, ke the same töŋ wään loiku, yen ke töŋ loiku. Ë ya tɔ̈ miëth ke ɣɛɛr, ke yen ke miëth miëth ke Gäräŋ. Ë ya tɔ̈ miëth ke jɔk, ke yen ke miëth miëth ke Gäräŋ. Kë ye Gäräŋ looi wään, të nɔŋ wook, ë ya nɛŋ raan awën tɛ̈ɛ̈k, ku raan awën cï kɔɔr bï nyinde ŋic, ke yen aye tääu nyinde yic. Kë ye looi nɔŋ wook, ke ya dek raan kɔɔr bï yiën miɛn, ku lueel ke cie, ke lueel ke cie kë yïn ŋɛk kënë, ayïn kë cï kënë. Ku kakë, aca ke ŋic yöŋ ŋic ye ŋɛk nööm, ku yöŋ cï ŋɛk nööm. We ruɛ̈i, we wut Ayuɛɛr, ku we kɔc ke Junub Thudan cï bɛ̈n, ku kɔc ke Tuic kedhie, paan ë Gäräŋ abï dhiac ke cieŋ, ku abï tɔ̈u in the order ë ciɛth thïn. Acïn raan bï lɔ ë muthul ë ŋɛk yic, ku acïn raan bï kuöc tïŋ, acän cï Gäräŋ cï liu. Wään ë wo ya struggle acän bï pïïr, ee bï maac de bï cam tënɔ wook, ku ka cï na nɛn kë ye bɛ yiën wook. The last bï nɔn ë ben kuöc, aye pur nɔ bɔ̈, na wën le paan ë Jiëŋ akën bɛ̈n bɛ ya pur. Ee the same, ee kë ya yök, ee kë ye jɔk yök, kë ye mayen yök. Ku ke kë ye ku bɛ̈i bɛ̈i ke nyïïk ke yiic. So na wo paan ë Gäräŋ, we ruɛ̈i, paan ë Gäräŋ abï dhiac ke cieŋ ë cieŋ cieŋ ë yen. Ku yïn Ayuɛɛr, abï dhiac ke cieŋ ë cieŋ cieŋ ë yen. Ai baba jän ë ye kuur në ke kë tɔ̈u wenïm, ee bï maac de bï yök ciɛm ke tɔ̈u ke wook. Ku ka cie na nɛn kë bï looi. Lakin na cï jän, ka dhiac ke luel ku ka cie zaman de. Ku ke run ke piɔ̈u bɛ̈n ku the time ali, ke bï ɣet 90, adï bï lɔ 100, ka kën Nhialic akën pɔ̈l. Wär rou, kɔc kedhie kɔc ke ruɛ̈i cï kuöc ë wook, ku we wa buun, ku yïn wut Ayuɛɛr, ku yïn Tuic, we cuk ke leec nyïïnkun yiic. Kɔc kuöc ë wook kedhie ke ruɛ̈i keek aa juëc arëët. Ajuëc arëët ke kɔc kuöc ë wook ruɛ̈i. Ye jɔɔk ë Pathuu ke Gäräŋ, ke Panɛɛrda aa kɔc ë wook. Aye jɔɔk në ruɛ̈i kɔ̈k ke woi wɛ̈t ke Gäräŋ aa kɔc ë wook. Aye jɔɔk ruɛ̈i ke nyïïk ke Gäräŋ aa cï kɔc ë wook. Aye jɔɔk mäthkuɔ ya, mäthkuɔ në ke mäth cïn ë wook Junub Thudan aa cï kɔc ë wook. We juëc arëët, ku list mafrut ba dhil nɛŋ 1 minute ban ke kɔc recognize kɔc wën cï kën looi yïn Marebo. Lakin I don't think time duɔ cï lɔ. We kɔc kɔ̈k we ca ke leec nyïïnkun yiic, lon cak luɔi wook. Ku paan ë Gäräŋ, we ruɛ̈i abï dhiac ke cieŋ. Ka wën cak tïŋ daban dït në wook, na wën lui we recognize acän bï in-laws kuɔ, wo paan ë Gäräŋ bï ke recognize acuk bɛ̈i yen Pathuyith Akuɛi. An Akuɛi yen ke dït abï wo paan ë Gäräŋ. Ŋɛk tɔ̈u nyinde yic, cïn raan tɔ̈u nyinde ŋɛk yic. Paan ë Gäräŋ ë mïth thok ayeku cam. Në ma ye le lëu ke looi, ke mïth thok ayeku cam. Mïth ke Gäräŋ tɔ̈u ɣɔn wääc, jɔk adäŋ kɔn rɔt ënɔn cï de tɔ̈u tënë. Ruthii ke mïth ke Gäräŋ tɔ̈u thukul yiic. Cï man ë wëndiɛ̈ tök ë jama, akën bɛ̈n tɔ̈ Makerere ku ka nyuc. Ë caŋ de wënda Akuɛi atɔ̈ college bï aruöör ku ka nyuc. Kɔc kën bɛ̈n adäŋ kɔn rɔt ënɔn cï ken atɔ̈u tënë ke cï ke tuɔi family. Keek aa tɔ̈ në wook. Lɔ̈ŋ cïn, lɔ̈ŋ de 40 abï dhil tɔ̈ në wook, because tɛ̈ bɛ̈n wääc ke ke cïn kë tɛ̈, ke ke yï cïn thukul. Wek kɔc kuɔ, wek kɔc ke wut Ayuɛɛr, ku we ruɛ̈i, ku yïn Tuic, wek kɔc ke Junub Thudan, acï piɔ̈u miɛt kɔc cä wek kɔc ë ɣɛɛr, acï piɔ̈u miɛt arëët, ku yïn kanitha, acï piɔ̈u miɛt arëët kɔc cä wek kɔc ë wook. Nïŋ Nhialic, bɔ̈ thiɛɛi, thiɛɛi cä, thiɛɛi cï adïŋ. Umbar ɛn cï jam ku luɛɛl, awe wɛ̈t ka juɛɛr, man ë thar jɔŋ gaŋ gaŋ në, ku jɔ yiër ku kɔn ka ke bɛ̈n bɛ̈n. Thok acïn yen acï piŋ man dɛɛr në ka ya lueel ka bï ke tïŋ thar macama, ke luɛɛl ka cï ke bï lëu. Cïn Nhialic piŋ man dɛɛr ka cï adïŋ. So ya adïŋ dï, yen baba acï bless. Ka cïn adïŋ jɔ bɔ̈. Ku abï paande ka bï bless, ku abï wut Ayuɛɛr abï bless, ku abï ruëëny ke bï bless, ku jɔ kɔc ke tui kedhie, ku kɔc cï bɛ̈n ë lɔ̈ŋde kedhie, abï thiɛɛi thöŋ, abïk jɔt në man thɛɛi. Në Nhialic tɔ̈ ke week, wo bï kɔ̈ɔ̈c ëtök ke week, abï cï kööl tök. Amen. Amen.